ɖe le Egipte ya, Israel ya, afi sia afi Mawu le dɔ wɔm asi a, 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 nukunutɔe. Esia ta míada akpe na Mawu le afi sia afi, míada akpe na Mawu ɖe nu siwo katã wɔm wòle na mí ta. Eya ta míada akpe na Mawu ɖe nu siwo katã si wɔm wòle le eh, xexea katã me le Yesu ƒe ŋkɔa dzi míedo gbe ɖa le Biblia na míenya be le Mateo ƒe agbalẽ ta ade eye Biblia gblɔ le kpukpui blaetɔ̃ vɔ etɔ̃lia me bena Gake ebe ŋka míadzi Mawu ƒe fiaɖuƒe la gbagbiagbã. Mibia midzi Mawu fiaɖuƒe la kple eƒe dzɔdzɔenyenye gbagbiagbã eye woatsɔ nu sia nu nu siawo katã akpe ɖe eŋuti na mi miekpɔa. Eya ta mía katã míado gbe ɖa. Wò hã nèle fi si nèlea le Togo ƒe denyigba ƒe dukɔ aɖe me le afi aɖe. Afi ɖe afi ɖe sia ɖe si nèlea, mía katã míado gbe ɖa eye míagblɔe na Mawu be Biblia bena be míadzi dziƒofiaɖuƒe la kple eƒe dzɔdzɔenyenye gbagbiagbã eye woatsɔ nu siawo katã akpe ɖe eŋuti na mí. Nu siwo katã ƒe ŋugbe wodo na mí le Biblia me la, woatsɔe akpe ɖe eŋuti na mí. Egɔme nye be nuka? Nu siwo katã nye eh, nu siwo le nu siwo katã le ŋkle alo nu siwo katã le mía hiãm le míaƒe agbe me, le agbewo me, le agbenye me, le mía katã míaƒe agbe me la, míatsɔ nu siawo katã asɔ ŋusẽa adzɔ nu nuwo katã Nu siwo katã axe mɔ na mí be míma awɔ Mawu ƒe dɔ oa, míado gbe ɖa eye míabia Mawu bena Mawu nekpe ɖe mía ŋuti be ne wòaɖe nu siawo katã ɖa. Mawu ne wòaɖe wo katã ɖa. Mina míake míaƒe nu eye míado gbe ɖa elabe zã ya me nu si Mawu awɔa anye nu gã aɖe. Nu si Mawu awɔ le Amerika, nu si Mawu la wɔ le afi sia afi, nu si Mawu la wɔ le míaƒe denyigba dzi le teƒe ya le Togoa. Enu si ye to mese o, nu si ŋku mekpɔ o, nu si me, me, meva amegbetɔ ƒe dzi me ŋutɔ gɔ̃ hã be wòasusui oa ɖe, Mawu awɔe. Mímaɖe mɔ na naneke ŋutɔ be wòaɖe mí ɖa le nu si wòdi be yeawɔ na mí gbɔ o. To na Mawu bena Mawu newɔe be enu siwo katã ate adɔm ɖa le gbɔwò be nyemaxɔ nu o, be nyemase nu tso gbɔwò la, Aƒetɔ, ɖi dzo, eye Aƒetɔ aɖe dzo. Ke nu nado gbe ɖa. Ke nu nado gbe ɖa eye Mawu awɔe. Ɖe afɔ ɖeɖe aɖe si nèɖena kokokoa? Ɖe nu vɔ̃ aɖe wònyea? Meka nu vɔ̃ o. Ɖe Satana wònyea? Meka nu si nye ŋusẽ o. Meka afi si wòtso o. Meka wòtso ayame ye wòtso o, anyigba me, anyigba tume wòtso o. Afi sia afi ke wòtso la, egbea míaɖe wo ɖa. Wòtrɔ ya ɖe, Mawu aɖe gbã wo ɖa le míaƒe agbe me. Do gbe ɖa. Do gbe ɖa. Míaɖe mɔ na Mawu be ne wòagbã kɔkuti ɖe sia ɖe. Míaɖe mɔ na Mawu be ne wòagbã nu sia nu ŋusẽ ɖe sia ɖe le míaƒe agbe me. Elabena vovokɔkɔ blibo la tɔwò wònye. Vovokɔkɔ blibo la tɔwò wònye, ƒowòmetɔ tɔwò wònye, eye wò dukɔ katã tɔme wònye. Vɔvɔkpɔkpɔ blibo sia la, amlima vɔvɔkpɔkpɔ sia la, e, mía katã míatɔe elabena Kristo va eye wòku ɖe mía katã mía ta. Míado gbe ɖa ŋusẽ ɖe sia ɖe, Satana ƒe ŋusẽ ɖe sia ɖe, gbɔgbɔ vɔ̃ ƒe ŋusẽ ɖe sia ɖe siwo awɔe be Mawu mawɔ nu si wòɖo la wɔ le míaƒe agbe me la, Mawu neɖe wo ɖa. Mawu neɖe wo ɖa. Mawu neɖe wo ɖa. Ke wo nu nado gbe ɖa. Vovokpɔkpɔ blibo asu mía dometɔ ɖe sia ɖe si, asu ƒome ɖe sia ɖe si, eye vovokpɔkpɔ blibo sia asu mía dometɔ ɖe sia ɖe si. Nèle afi ma? Nèle afi ma le Jamaica nyigba dzia? Nèle anyigba le Australia? Nèle mía ŋkɔ sem le Russia ya? Ɣeyiɣia va de la. Ɣeyiɣia de. Ɣeyiɣia de. Awɔe na wò, eye Aƒetɔ ana wò vokɔkɔ blibo alo amlima vokɔkɔ sia na wò ŋutɔ, wò ƒometɔwo katã kpakple wò denyigba dukɔ me viwo katã. Ke wò nu nado gbe ɖa. In Jesus' name we pray. In Jesus' Le Yesu name we ƒe ŋkɔa me pray. míedo gbe ɖa le. And something happened. Eye nane dzɔ. And this man came Eye ŋutsu ma va and he knelt down. eye wodze klo. And then he began to say, Eye wodze gbɔgblɔ bena and he said in Genesis 32 26, and he Le- said, Let me go, be for the day breaketh. ɖatsi And he ma said, dzo How will I elabena let ŋu you le go? kekem eye bena be nu This ka is ta the maɖatsi o opportunity nadzo. I've been looking Eya for. nye mɔnukpɔkpɔ si This me is nɔ the me time lala I've kpɔe. been looking for. Eya nye ɣeyiɣi si I've me been nɔ te waiting kpɔ for this eye supernatural menɔ te freedom. kpɔ eleke And ƒe today is my amli day. mavɔkpɔkpɔ sia I will not eye let egbea you nye go nye ŋkeke except nye thou maɖatsi o ne bless me. nadzo Brother, o ne open your mouth ne right now. negbe ne yram ko. There is Eye something nɔvi, that made wò hã you ke nu ne to nàdo gbe come ɖa. Nane before the ɖo ɖa Lord. dzɔ hafi le There is wò something wò that is kpakple aƒetɔa keeping dome. you sleepless Nane nana nights. be wò There is nenɔna agbe something that is vlo. bothering your Nane mind. nana be And then nenɔna you are veve sem. praying. Eya You'll be ta ke nu asking nàdo gbe God. ɖa. And then Nàbia Mawu bena ɖe here you Yehowa are. efi Like sia this mi va man ɖoa, Jacob, except you bless me, I won't let nyemaɖatsi you o nu go. nadzo o negbe ne Tonight, ne you will yram not ko. leave that crusade center, the Alpha location, where you are. You Takpekpe won't de leave your afi si room nèle takpekpea until kpɔm the le. Lord has done what Maɖatsi He said aƒetɔa He ne will me do. meyra He has o. performed what He Maɖatsi said aƒetɔa ne He mewɔ will nu do. si eƒe ŋugbe wòdo na o. Please, those of you that have testimony, Mi ame siwo come to katã the ɖo left ɖa side of the ɛɛ podium ɖaseɖiɖia, and meet our mia leaders. ana míaxa míase ɖaseɖiɖi siawo. And those of you that want to benefit the message through your language, you should go at the back so that the back where the canopies are fixed there. Languages like Kana Thai, Gokana Igbo, Eleme, Efik, and Doni. Please go to the canopies at the back. If you want to maximally benefit from the message and from what the Lord has actually prepared for you. Jacob said, I won't let you go. Yakob bena be nyemaɖatsi If nu your nadzo heart is o. like that, Ne wò hã LG, wodzia le he nenema, said, You're not going anywhere. ate na aƒetɔ be aƒetɔ Tonight, nye you're mayi not afi going ɖeke o la. anywhere. Nye mele That's afi how I've ɖeke been yi ge o. here. Eya ta You will meva teƒe bless ya me. ɖo. Ne You ɖo la will, yra I can't ŋkue. go with that cancer. Nyemate adzo kpakple I can't kansa si go with metsɔ va o that la. tuberculosis. Leke I ƒe can't go with that gbɔxe ƒe kidney dɔ alo problem. I can't go with that yɔmekpe ƒe dɔ sia nyematsɔe adzo abe ale si oppression. meva o la. I can't go with this Zizi sickness. ɖe to si I ye zi can't nam go with ezã my ŋusẽ load si of zi my nam sin. ezã mea ɖe It nyematso has, kpakple ŋusẽ it ma o. is too heavy on me. Eya I kpe can't agba carry sia it le out. kpe nyem I akpa. can't go along with it again. I have Nyemagadzo carried kpakpli it for o. 25 years. I have carried it for 10 years. I want to Mele kɔm offload it. eƒe eƒe I can't eƒe leave you. geɖewo nye I sia have ƒewo held nye your sia. hand. I have held your leg. Here I am. Eya Except ta you melé bless me, afɔ nam I won't wòtrɔ let ya you go. malé afɔ My na wò brother, trɔ va se ɖe esime the nàyram hafi opportunity is madzo. here. Nɔvinye ŋutsu, My sister, nɔvinye this nyɔnu, is the opportunity. mɔnukpɔkpɔe ganye Carry sia it na wò from lo. here. L- You To na can't, I aƒetɔ bena can't, ne I can't let you go. aƒetɔ nyemaɖatsi I o won't nadzo allow la. you to go. Nyemaɖatsi Here nu am I. nadzo o. Fia I have meva, come. ale si meva I ya, will not leave ɖe you. meva ye lo. How long will I be with this Nyemadzo problem? o. The doctor said they can't do it. Dɔkita be womatea There's wo no magatea solution. wo naneke o The be doctor o said be I should just go and emɔkpɔkpɔ eat aɖeke megali nam and o. just prepare myself. Eye nye ŋutɔ And medzra then ɖokuinye they ɖo just bena told ɖe me I have 6 months to live. ebe And I ee and ɣleti and ame ade and I, ko I kpɔtɔ have na come manɔ agbe manɔ prepared. maganɔ agbe. You will prove to the doctors Eya that ta you are ma God ma Almighty. naɖe mɔ na You will naɖe prove mɔ to the naɖe doctors fia that you are ee you are the dɔkitawo same katã bena ɖe yesterday, be wò ale si today, nèle and tsɔa ɖe forever. nenema ko nègale tsɔ yi You mavɔ will eye prove. metrɔna o. My Me bena brother, ɖe pray. naɖe mɔ na Sister, dɔkitawo pray. ne woanya bena The ɖe wò Lord ɖeka nye Mawu is la. hearing you. Aƒetɔa le to His ɖom wò ears nɔviŋutsu are not nɔvinyɔnu. heavy. Eya ta His ke nu ears are ke not nu ke nu dull. be nàdo gbe ɖa. That he will not hear you. Ebena ɖe Ask. yemaɖatsi o. He will give it to you. Bia eye woana wò. He said, Ebena If ɖe you ask ebe anything ne in my nèbia name, naneke nu ɖe sia that ɖe si miabia le nye ŋkɔa will dzia, I give it to you. ma matsɔe If you na wò. ask anything, Ne mibia nu ɖe the sia ɖe Lord si is saying miebia to le give nye to ŋkɔa you. dzi ɖe You aƒetɔ be can't go yeatsɔe with de that asi me na wò la, problem. eya ta wò hã magadzo abe In that place, abe the abe ale doctors si have nèva o ɖe. given you their last word. Dɔkitawo be nya si wogblɔ na nya mamlɛ si wogblɔ And na then wòa you ɖe go to your house, eye nètsɔ nya ya your wife is ne yi saying, aƒeme eye srɔ̃nyɔnua Well, bena be ã just put everything in place. dzra nuwo katã ɖo nyuie. But tonight, as Gake you're hearing wòtrɔ ya us ɖe through esi the nèle social míaƒe media, gbe sem as you're le hearing dzi us ƒe nukpɔmɔ through sia the dzi Facebook, alo through dzi the ƒe nusemɔ WhatsApp, nuse whatever nusemɔ means sia you're dzi hearing us, alo le mía listen, kpɔm le WhatsApp tonight alo is your Facebook night. nu mawo katã dzia ɖe Tonight is my night. e Lord, I nàto na won't Mawu let bena you ɖe go. wòtrɔ ya I ezã won't ya let you nye go. zã wònye. I won't let you go. Nyemaɖatsi o Heal nadzo me, o Lord. aƒetɔ. Deliver me, Lord. Nyemaɖatsi o I am aƒetɔ. here Tso kam la tonight yɔ dɔm and la. I will be Tso healed. kam yɔ dɔm He la will deliver eye you. maxɔ dɔyɔyɔ He nye. will set you free. Maxɔ Open dɔyɔyɔ your nye. mouth and pray. Ke wo nu nàdo gbe ɖa. The devil has cheated you for a very long time. Abosam le ƒowòm But ɣeyiɣi the geɖe hour nye has sia. come. Ele It zãwòm was ɣeyiɣi geɖe because nye of sia. you. le be yeawɔ Let's open our nukunu mouth and gã pray. siawo katã mina míake nu míado gbe ɖa. As the power of God Abe is Mawu present in our midst, esi Mawu ƒe ŋusẽ le teƒea le mía we domea, are going to pray that the power of God will come míado upon gbe ɖa míabia His Mawu ƒe ŋusẽ message. bena Mawu ƒe ŋusẽ The ne power of wòaɖiɖi God ɖe will come upon His yeƒe messenger, nyawo, yeƒe our Mawu Father nyawo in the katã dzi. Lord. We are going Ne to wòaɖiɖi pray. Mawu ƒe amea dzi. The message Míado gbe ɖa from His mouth. Be through him. The Mawu ƒe message. nya si ado go The tso eƒe Bible nu me la, says Biblia be in Acts of the Apostles chapter 8, 10, verse Le- 38, our God anointed Jesus of míekpɔ ale Nazareth si Mawu ƒe ŋusẽ with the Holy Mawu Ghost si ami na and Yesu with Kristo power, who went eye about wòyi doing afi good, sia afi healing wɔ nyui all wɔm that na were amewo oppressed of amewo the katã devil, for wɔ God nyui wɔm na ame was ame with siwo katã him. amewo katã We're elabena going to Mawu ƒe pray. ŋusẽ le eya God, ma dzi. our God anointed Jesus of Míekpɔ ale Nazareth. si The Mawu Lord ƒe will ŋusẽ anoint nɔ his message. The Aƒetɔa Lord will eh, anoint his Yesu Kristo messenger. dzi. Our Father Mawu in the ƒe Lord, the ŋusẽ Lord ne will si ami na anoint him in an míaƒe extraordinary pastor way. hã Anointing that nothing, no ŋusẽtɔe mountain can resist. eye naneke mate atsitre Anointing ɖe yeƒe that ŋkume o. just the voice, Eye yeƒe just gbe the ŋutɔ gɔ̃ hã mention of the name yeƒe of ŋkɔ Jesus, Ye- Yesu just Kristo ƒe his ŋkɔ le yeƒe appearance, nume ko. just Ne ye be anything va that ame the mi ƒe anointing that kpekpo will break every Mawu ƒe yoke, ŋusẽ break every ami sickness, si ne gbana destroy every kɔkuti ɖe sia calamity. ɖe Let's pray si ne that the gbana anointing ŋusẽ of ɖe the sia Lord ɖe will la be upon him. míabia Mawu be Mawu ƒe ŋusẽ ne wòanɔ And eya it ma will dzi come on him beyond measure. eye Mawu Beyond ƒe ŋusẽ ne measure. wòaze And ama everybody will receive eye afi sia afi supernatural la ame touch sia ame ne woaxɔ ŋusẽ this evening, ne woaxɔ eƒe this ŋusẽ. night. Pray. Those of you that have testimony, Do gbe please ɖa. come to the Mía left hand dometɔ ɖe side si ye and see our leaders. Let's pray for the hand of God upon mina him. míado gbe ɖa ɖe Mawu ƒe Let's pray ŋusẽ for ne the wòa Spirit of God upon him, aɖiɖi le more of eƒe the agbe Spirit me. of God, more of the anointing of God, more of the power of Mawu ƒe God, ŋusẽ ne wòaɖe more, zɔ le eƒe agbe me. more upon him. Other ministers ministering with him, the choir, Mawu ƒe and amewo other katã si ministers, awɔ dɔ God will kpakpli la, use them mightily Mawu tonight. ne zã wo ŋusẽtɔe. All the ministers, moderator, Mawu ne everybody, zã the Mawu ne anointing zã wo of God will ŋusẽtɔe. come upon every one of them, and God will use them. Eye Mawu ne Let's zã open our mouth and ame siwo pray. katã wɔ dɔ kpakpli la, Mawu ƒe ŋusẽ ne zã wo ale- ŋusẽtɔe. In Jesus' Le name Yesu we pray. ƒe ŋkɔa dzi míedo gbe ɖa le. Forces in the air, forces Ŋusẽ ɖe sia ɖe si on ne the le yame, land, ŋusẽ ɖe sia ɖe si forces ne le from the water, forces controlling that territory, siwo le nuto forces sia me, from nu- left ŋusẽ and ɖe sia ɖe right, siwo ne all le over the globe. afi sia afi ke Behold, I give unto you le power xexea to tread katã on me la, serpents and Biblia bena be scorpions wona and mí over ŋusẽ all be the powers míazɔ of the da enemy. kpakple fliwo katã Nothing dzi shall by eye any naneke means hurt ŋutɔ, you. We are going to naneke pray. ŋutɔ, naneke ŋutɔ Every mawɔ vɔ power mí o. that will hinder the Eye salvation te of míabe men Mawu and ƒe women ŋusẽ, in the Mawu ƒe globe, ŋusẽ be ne ɖe zɔ healing, eye afi sia deliverance, afi blessing. siwo We are going to pray. The power of God ŋusẽ ɖe right now aɖe zɔ le la, will be present. Bind them, Mawu ƒe cast them ŋusẽ out. Open ne our mouth and wòatsi pray. te ɖe wo ŋuti ne The wòagbã wo power ɖa le of míaƒe God. mɔwo dzi. Mawu ƒe ŋusẽ, Confront all the powers of Mawu ƒe darkness ŋusẽ, viviti ƒe ŋusẽ ɖe sia ɖe, that want to viviti ƒe hinder ŋusẽ ɖe sia men ɖe si and ne dzi be women yealé from amewo receiving from the Lord. amewo ɖe to Hinder men be and womate axɔ women nu tso Aƒetɔ la from gbɔ o getting la, their blessing. Hinder men and women. si azi The amewo ɖe power toa, of God míabia will Mawu move. Mawu Destroy all those Mawu ƒe powers ŋusẽ be ne that wòa want to hinder aɖe you. zɔ. You hearing me through the O social si ne le media. gbenye sem aɖe. Hearing me from America. O si ne le gbenye Hearing sem me from ma. Australia. O Hearing me from Mawu Japan. o si ne le gbenye Hearing sem me le from Jamaica. Europa. Hearing me from Eh, Ghana. Jamaica le Hearing me from Ghana ƒe everywhere. nutome le Togo ƒe denyigba dzi. Afi sia afi si ne le míaƒe ŋkɔ sem lea ɖe. In Jesus' Mawu name ƒe we ŋusẽ ne ɖe zɔ. pray. Le Yesu ƒe ŋkɔa dzi míedo gbe ɖa le. In Jesus' Le Yesu name we ƒe pray. ŋkɔ la me The míedo gbe Lord ɖa le. has answered us in Yehowa Jesus' se míaƒe name. gbedodoɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Lord, thank you for Aƒetɔ míeda akpe na wò ɖe answers to our prayer. be This nèse day míaƒe we want gbedodoɖa to pray eye that mercy will speak for wòtrɔ ya mí everybody le dzi mía hearing mía míegale you, gbe dom ɖa bena hearing be from us. Mawu ƒe Mercy ŋusẽ will speak for alo Mawu everybody ƒe all nublanuikpɔkpɔ over ne the wòaƒo world nu ɖe in mía the name of teƒe le mía Jesus. dometɔ ɖe sia ɖe ƒe agbe me Thank le you for Yesu your ƒe ŋkɔ me. answer. Akpe na wò In elabena nèwɔe na mí Jesus' xoxo name le we Yesu pray. ƒe ŋkɔa dzi míedo gbe ɖa le. Amen. Candidates of supernatural freedom, praise the Lord. Hallelujah. If you know you are a candidate of supernatural freedom, shout louder, Ne wò hã hallelujah. nènya be yeva be yeakpɔ gome le leke ƒe ablɔ a- amlimablɔɖevi ƒe kpɔkpɔ sia me la, da ɣli be aleluya. Egbea nye ŋkeke bubu eye Mawu aɖe zɔ ŋusẽtɔe. Yehowa aɖe eƒe af- eƒe asi le dukɔ katã me. And our Father, Mawu ƒe ŋusẽ le teƒe ya eye mía katã mía míaƒe fofowo, mía katã míaƒe pastor ele teƒe ya eye le Yesu ƒe ŋkɔ me la, meka nu siwo nètsɔ va wa ɖe. Wòtrɔ ya anye ŋkeke si ye enu siawo katã Yehowa aɖe mí le nu siawo katã ƒe asi me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ne le le ado ɣli be aleluya. Hallelujah. of Lords, the King of Kings, Esi míele Aƒetɔ kafum la, Mawu si nye Mawu le nuto katã me le dukɔ katã me la, mía most holy adzi ha. is the Lord God. Is the Lord God. Is the Lord God. We sing holy, most holy. Is the Lord our God. Is the Lord hands, hands, hands to the Lord. Hey, you are good and your mercy is forever. Hallelujah. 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 Yes. Oh, you are good and your mercy is forever. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Yeah, you are good and your mercy is forever. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Shout hallelujah. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Oh, you are good and your mercy is forever. Hallelujah. Yeah, you are good and your mercy is forever. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yeah, yeah, hallelujah, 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 hallelujah. Yeah. Yes, hallelujah. Oh. Hallelujah. Yeah. Yeah, he's a son. Shout hallelujah. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Oh. Hallelujah. Oh. Yeah. Let the sound of rejoicing. Sing hallelujah. Yeah. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. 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 Yeah. He's the sound of victory. Sing hallelujah. Yeah. Hallelujah. Let the sound of victory. Shout hallelujah. Yes. I say hallelujah. Hey. Hallelujah. Oh. Hallelujah. He's the sound of victory. Hallelujah. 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 Hey. And the sound of rejoicing in his house. Yes. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes. Yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, Amen. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. You are God. You are not just big. Yeah, you are not just large. Yeah, you are a great God. You are God. You are God. Yeah, you are not just big. joy, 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 joy overflow. Clap your hands to the Lord. Let me hear your hand. Let me hear your hands. Yes. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, praise His name. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, praise. Sing glory. Sing glory, glory. Hallelujah. Glory, glory, glory. Sing glory. Hallelujah. Hallelujah. Sing glory. Glory, hallelujah. Glory, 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 glory. Sing glory, sing glory. Hallelujah, hallelujah. Yes, yes. Sing glory, eh. Sing glory, sing glory, sing glory. Praise, sing glory, eh. Sing glory. Yes. And as we worship you, Lord, come and change our lives. Arise, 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 arise. Take your place in our throne and our praise. Arise, King of kings, holy God. as we sing, arise, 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 Yes, yes. Praise the Lord, the King of Kings, the Lord of Lords, the Master in all circumstances. Yes, yes, yes. Up, up, Jesus, down, down, Satan. Up, up, Jesus, down, down. Everybody, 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 up, up, Jesus, oh, up, up, Jesus, oh, up, up, Jesus, oh, down, down, Satan, eh, up, up, Jesus, oh, down, down, Satan, eh, up, up, Jesus, oh, down, down, Satan, eh, up, up, Jesus, oh, down, down, Satan, oh, up, up, Jesus, oh, down, down, Satan, oh, up, up, Jesus, down, down, Satan, eh, up, up, Jesus, oh, down, down, Satan, eh, up, up, Jesus, oh, down, down, Satan, eh, up, up, Jesus, oh, down, down, Satan, oh, Oh, Jesus, down, Satan, eh, up, Jesus, down, Satan, eh, up, Jesus. Hallelujah. Yes, yes, yes. Up, up, Jesus, down, down, Satan, oh, up, up, Jesus, oh, down, down, everybody, eh, everybody, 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 everybody say, everybody say, everybody say, everybody say, everybody say, everybody say, yes. Worship God with your hands. Worship God with your hands. Yes. Only your hands now. Your hands, your hands, your hands. Your hands to the glory of God. Yes. The power of God is here tonight. Days of your servant Moses, righteousness being restored. And these are the days of great trials, darkness and sorrows and sword. Still we are the voice of the crying, saying, In the Lords of the Lord, behold he comes, riding on the clouds, shining like the sun. At the trumpet's call, we lift your voice. It's the year of Jubilee. At Mount Zion, new salvation. Oh, behold, he comes, riding on the clouds, shining like the sun. And at the trumpet sound, lift your voice. It's the year of Jubilee. At Mount Zion, see your salvation comes. Oh, sing for joy to God. Oh, sing, sing. Oh, sing for joy, joy, for joy to God. Our strength, our strength. Yes, let's go. Yes, yes. Oh, sing. Yes. Sing. He's our strength. Oh, sing for joy to our God. He's our strength. Yes. Your hands to the Lord. Clap your hands. Worship God with your hands. Your hands. My hands are blessed. Yes. Everything is blessed. Yes. My hands are blessed. Everything is blessed. My hands is blessed. My hands are blessed. Yes. Everything is blessed. Your hands are blessed. My hands are blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My hands are blessed. My hands are blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. Everything is blessed. Oh, my hands are blessed. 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 Oh, my hands are blessed. Yeah, my hands are blessed. Everything. Yeah, my hands are blessed. My hands are blessed. Everything is blessed. Hallelujah! Amen. Amen. The song of joy will not cease in your mouth. This day is the day of Jubilee. God will give you supernatural freedom. Shout supernatural freedom. Thank you. God bless you. Open your Bible to Acts chapter 12, in verse 11. And when Peter was come to himself, he said, Now I know of a surety that the Lord has sent his angel and had delivered me out of the hand of Herod and from all the expectation of the people of the Jews. The Lord will deliver you from the hand of the enemy. And the Lord will deliver you from the expectation of Satan. If Satan has put you in prison, desiring to take you to hell, this night is your night of freedom. If Satan had imprisoned you with sickness, this night is your night of freedom. Who is that person that wants freedom? Woakafu Mawu ɖaa. Wòtrɔ ya ne Satana zi wò ɖe ŋusẽ ɖe tea, neva na vovokpɔkpɔ, meva na ablɔɖevinyenye, ablɔɖevinyenye, amlima ablɔɖevinyenye eye pa Mawu atsɔ ɖeke be amlima ablɔɖevinyenye aɖe me wò le Yesu ƒe ŋkɔme eye natsɔ na Mawu bena be ao azɔ mekpɔ vovo, mekpɔ vovo. In Jesus' name we pray. Le Yesu ƒe ŋkɔa dzi míedo gbe ɖa le. Fofo míeda akpe na wò elabena wò trɔ ya nye eh, dzidzɔ ƒe ŋkeke. Enye dzidzɔ kafukafu ƒe ŋkeke. Le Yesu ƒe ŋkɔ me la, míebia bena be ɖeke be gbe ŋusẽ siawo katã ne dzi ɖoɖoe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ame siwo katã wokpɔ kpɔ zizi ɖe Mawu ƒe eh, gbɔgbɔ vɔ̃ ƒe ŋusẽ te la, wòtrɔ ya la, mí mína wo vokpɔkpɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Wòtrɔ ya nàzã Mawu ƒe ame la ŋusẽtɔe eye nàɖe ga wò Mawu ƒe ame la eye na ana Mose ame blɔɖevi nye akpe na wò elabena nèxɔ míaƒe gbedodoɖa le Yesu ƒe ŋkɔa dzi míedo gbe ɖa le. Amen. Ne ɖe xɔe se bena Yehowa xɔ wò gbedodoɖa nàɖe amen mase ɖa. Turn to the last page Eye of our program sheet as yi we sing agbalẽvia at dzi mía Calvary. adzi ha si Yes, gblɔ I bena be le spent in Kalvari. vanity and pride, caring not my Lord was crucified, knowing not it was for me he died on Calvary. By God's word, at last my sin I learned. Then I trembled at the law I had spurned, till my guilty soul imploring turned to Calvary. Now, I've given to Jesus everything. Now, I gladly own him as my king. Now, my righteous soul can only sing of Calvary. Oh, the love that drew salvation plan. Oh, the grace that brought it down to man. Oh, the mighty God that God this span at Calvary. Mercy there was great and grace was free. Pardon there was multiplied to me. There my burdened soul found liberty at Calvary. Years I spent in vanity and pride, caring not my Lord was crucified, knowing not it was for me he died on Calvary. Mercy there was great and grace was free. Pardon there was multiplied to me. There my burning soul found liberty. Praise the Lord. Please let's keep standing as we're going to pray for our nations. This night we're going to war, pray for our nation that God Almighty will be with our nations. We're praying for various parts of the world. The Bible tells us in John chapter 8, verse 36 If the Son therefore shall make you free, ye shall be free indeed. This is a free supernatural freedom through Christ crusade. Let's pray that God will send supernatural freedom Azɔ míagado gbe through ɖa this crusade. eye míabia Mawu be Mawu nedɔ yeƒe ŋusẽ ɖo ɖa ɖe ke ƒe takpekpe amlima vovokpɔkpɔ be takpekpe sia me In every area le of the Yesu lives ƒe of the ŋkɔ me people, le that afi sia God will afi send supernatural le freedom. xexea katã me la Mawu nedɔ yeƒe ŋusẽ ɖo ɖa Freedom that's beyond man, eye freedom that's beyond science, eh, nu- vovokpɔkpɔ siwo amegbetɔ ƒe nunya ƒe nu- nugɔmesese mate ŋu aɖe o. Mina míado gbe ɖa In Jesus' name. le Yesu ƒe ŋkɔa dzi eyae míedo gbe ɖa le. Ezekiel 36, Le Ezekiel ƒe agbalẽ ta blaetɔ̃ vɔ ade kpukpui blaeve vɔ asieke míabia Mawu be Mawu nedɔ yeƒe vovokpɔkpɔ nana le edzi ɖe sia ɖe me le Ezekiel ƒe agbalẽ ta blaetɔ̃ I vɔ will also ade save you kpukpui from all your uncleanness. blaeve vɔ asieke bi Yehowa be yeaɖe mí le míaƒe From all eh, uncleanness. ɖiƒoƒo ɖe sia ɖe me le takpekpe sia me la maɖe mi atso miaƒe nu makɔmakɔwo katã me. In Jesus' name. Le we pray. Yesu ƒe ŋkɔa In the dzi same míedo gbe ɖa le. Ezekiel Le Ezekiel ƒe 36, agbalẽ ma me verse kea, 29, ta blaetɔ̃ vɔ it ade says, kpukpui I will blaetɔ̃ vɔ also save you from asiekelia all your uncleanness, ebe and maɖe wo I le will call for the corn and will increase it blaeve vɔ and lay asieke ma ke no gblɔ bena be famine maɖe mi upon atso you. miaƒe nu We're makɔmakɔwo going to pray katã for me all mayɔ nations bli where there is vɛ famine, mana that woasɔ the God agbɔ of heaven eye will call nyemahe corn in the dɔwuame name of Jesus ava Christ. mia dzi Let's o. pray, shall we? Mía katã We míagado know gbe many ɖa nations there is famine. eye míabia Mawu be There Mawu is ne wòaɖe zɔ le poverty. duwo katã me. Míekpɔ be duwo There me is la chaos adɔwɔamewo also li everywhere. In eye Chad, there is chaos. In eh, Nigeria, there is chaos. Even here in Britain, there is chaos. Even in míabia America, Mawu be there be is le famine Amerikatɔ with gɔ̃ hã food duwo and katã me la economic míekpɔ be e, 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 du the vovovowo me la downturn all edɔwɔamewo over the li globe. eye Let's pray that God míabia will Mawu bena bring ɖe increase in Mawu nena prosperity, bena e, emancipate e, people nu from dzedziname poverty alo all e, over the nuɖuɖu nation. ne Shall woanɔ we pray? dukɔwo katã me mina míado gbe ɖa. In Jesus' name we pray. Le Yesu ƒe We ŋkɔa want dzi to míedo pray gbe ɖa le. about the pestilences, Míado gbe ɖa. the floods, all the chaotic things that are happening. Míabia Mawu be Mawu Look at nu what the ɖe sia Bible ɖe tells sie us in Matthew chapter 24, siwo verse 7. Matthew 24, verse 7. For nation Mateo shall ƒe agbalẽ rise ta blaeve vɔ against nation. ne We can see Russia against Ukraine. We can kpukpui see adrelia China míakpɔ against be Taiwan. We dukɔwo can le see tsitre some tsim of ɖe wo those nɔnɔewo wars. dzi abe Russia Nation si shall tsitre rise ɖe against nation and eh, kingdom Ukrainia against dzi kingdom. kpakple And there China shall si be tsitre ɖe famines Taiwan dzi and eye pestilence míakpɔ be dukɔ and enuwo le earthquakes dzɔdzɔm abe in enu diverse siawo katã places. si Want to wogblɔ le pray that Biblia me. Míabia God Mawu Mawu will be deliver all the ne tso victims ka ame siwo of katã all nye these ame siwo pestilences dzi nu mawo le in all dzɔdzɔm ɖe parts of the world. Shall we eye pray? Some of the victims ame mawo are siwo not, dzi nu siawo le don't dzɔdzɔm ɖo la didn't do anything to deserve it. womewɔ naneke be nu The siawo people nedzɔ are ɖe wo dzi dying keŋ gbɔ o alo hafi o. all over the world. This kidnapping of all forms of unrest in the land. Let's pray that God will deliver us from banditry. Míado gbe ɖa be Mawu Brethren, netso it's ka not mí just le in Nigeria, enu mawo it's most katã parts dzi. of the globe. Menye Nigeria ɖeɖe, Kidnapping Nigeria alo is mía denyigba becoming Togo something denyigba dzi else. koko yo a gakea míado gbe ɖa be Mawu Here in netso ka mí le Britain, nu a we nu are mawo told katã about ƒe a asi me. woman who killed nearly 10 children. Let's pray for such Míado people gbe ɖa be ɖe that ame God will siwo deliver katã this, the world nye from ŋutasẽlawo wicked dzi. men. Mawu neɖe The Bible says, dukɔ For all yeƒe men dukɔ do le not have faith. eh, ame vɔ̃ɖi mawo katã ƒe asi me. In Jesus' name we pray. Le Yesu Want to ƒe pray ŋkɔa for ŋuti deliverance míedo gbe ɖa le. and war, deliverance from global epidemics, things like COVID, Míabia Mawu be Mawu netso ka mí some of le these dɔléle diseases that are vovovo global. mawo katã ƒe asi Want me. to pray that God will Eye deliver, míabia have Mawu be Mawu mercy, nena be wòatso supernatural ka mí freedom le from all kple these ŋusẽ, global amlima epidemics. ŋusẽ Let's pray, le shall we? dɔléle siawo, dɔxɔleamenu siawo katã ƒe asi me. In Jesus' name Le Yesu we pray. ƒe ŋkɔa dzi míedo Want gbe to ɖa le. pray for divine supply Míado gbe ɖa na Mawu be where Mawu there is ŋutɔ nena mí lack nuɖoɖo, of every nuɖoɖo geɖewo. nation. Míado gbe ɖa be In afi siwo katã Ezra hiahiã chapter le le 6 verse dukɔwo me la, 8, Mawu the neɖe scripture tells zɔ. us in Ezra chapter 6 verse 8, moreover, I make a decree Eye that ye shall do to the Aƒetɔ be elders ye of de these de Jews gbe bena for the be building of Mawu this nena house be of nu God, siwo that katã of nye the king's nuhiahiã goods, be even ne wòa of the tributes nu siwo katã nye beyond the nuhiahiã la river, forthwith dziƒo ne wòatsɔ wo expenses be given ɖe míaƒe asi unto me. these men, they be not hindered. Let's pray that God will bring divine Míebia Mawu be supply Mawu nena all yeƒe the, all nuɖoɖo the places where there is yeƒe lack, nuɖoɖo katã le afi sia that afi the si Lord hiahiãwo will le bring la, divine supply. Mawu nena yeƒe nuɖoɖo. That the needs of the poor will be met. Even the needs of the rich will be met Be ame supernaturally. siwo katã nye ɖo hiahiãwo la, Mawu aɖo nu na wo le And then agbɔsɔsɔ me. poverty is very key Afi to si the problems of the world. eh, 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 Pray against poverty. míado gbe ɖa ku ɖe ahedada ŋuti elabena afi si ahedada le la, subɔsubɔ meyina edzi nyuie o. In Jesus' name, Le we Yesu pray. ƒe ŋkɔa dzi míedo gbe ɖa le. Nehemiah chapter 6, verse 3 says, And I sent messengers unto them, saying, I am doing a great work, Aƒetɔ be yeadɔ ame so that I amewo ɖo ɖa mí cannot come down. eye yema Why should the aɖiɖi work o. cease whilst I leave it and come down to you? God send us leaders, Aƒetɔ adɔ global amewo ɖo ɖa mí, leaders adɔ that amegãwo will ɖo ɖa mí stand for the work eye of míatsi tre righteousness eye woa and will anɔ stand to nyateƒe la me. fight for corruption, Woanɔ ʋiʋlim ɖe fight nyateƒe la evil, ŋuti, and anɔ not ʋiʋlim just ɖe give in. eh, nu vɔ̃ɖiwo ŋuti. In closing the prayer, we want to begin to thank God for His mercies, Le His past gbedodoɖa mamlɛ mercies sia me, upon míada the akpe na church, Mawu ɖe yeƒe His nu past nyuiwo grace katã, upon this yeƒe upon the amenuveve global si ne wole nations. tsɔtsɔm ɖe Let's thank alo God for and dedem míaƒe thank Him for dukɔa answering katã our me. prayers. Míada akpe na Mawu be ese míaƒe gbedodoɖa And let's also pray very eye mina briefly for the míagado gbe ɖa GCK, sue ɖe that ko this ɖe GCK, GCK God will sia strengthen ta. it, strengthen Míabia our Mawu be general Mawu nedo superintendent, ŋusẽ mí, Mawu ne and wòado strengthen ŋusẽ all míaƒe that pasɔgã, involved, Mawu ne wòado so that ŋusẽ this mía GCK dometɔ ɖe will sia ɖe continue ale to be be GCK sia an ne ambassador wòaganɔ of edzi yim eye righteousness ne wòanye and eh, peace to the dzɔdzɔenyenye ƒe global GCK world. na dukɔwo katã le dukɔwo katã me. Father, we thank you. Fofo We míeda bless akpe na you. wò, We míedo ŋkɔ ɖe magnify dzi, your name. míekafu wò ŋkɔ Thank you kɔkɔe for la. bringing us to this Akpe time, na wò O be God nèkplɔ of mí va le this ke be crusade. teƒe sia And we thank you le because we takpekpe gã believe sia you me. Míeda answered akpe na our wò be prayers. ne And we se believe míaƒe you, O gbedodoɖa God, hã, that míexɔ Lord, se for be the few time we have spent le calling ɣeyiɣi upon sue your sia mi si name, mi your tsɔ tsɔ yɔ deliverance ŋkɔwò la, has come, nètso your ka mí, salvation has wò come, katsotso la your tso mí, victory has come. wò And I eh, believe you, dɔyɔyɔ God, tso mí that eye míexɔe supernatural se be freedom, wò deliverance, eh, healing amlima vovovoƒe has come sia to our nations ava and to the age ɖe míaƒe global dukɔ katã world. dzi Thank to you for Kristo hearing. dzi. Akpe In na wò be nèse míaƒe Jesus' gbedodoɖa name le we Yesu pray. ƒe ŋkɔa And dzi míedo gbe ɖa le everybody eye ame sia said, ame agblɔ be Amen. Amen. God bless. Mawu neyra mi loo. Amen. Amen. Please, you can be seated. Anatea bɔbɔ nɔ anyi. You are highly welcome Míedo to wò day zɔ na two wò va ŋkeke of velia the Supernatural sia Freedom Through Christ Global le Crusade. vovokpɔkpɔ blibo. I want to tell you that God has a special package for you. And before you leave here, your mouth will be filled with testimonies. Hafi nàdzo le teƒe ya la, nàyɔ I'm kpakple delighted to inform eh, you that our Father in the Lord, the convener of GCK, is here seated. ame si medzi ma na mianya be ame si ne Daddy, you are le welcome, sir. eh, zi me na GCK-a ele teƒe ya Praise eva the ɖo vɔ Lord. xoxo. Our amiable mommy, Esther, is also here with us. Mía nɔ hã Mommy, le you are mía me. welcome. The daddy is here. The mommy is here. We children are here. The Míatɔ family li, is míanɔ complete. li eye mía ɖeviwo And hã God the míele Father, God the Son, ƒomea God the sɔgbe Holy ma Ghost is eye in our midst. fofo, Mawu fofo, Tonight Mawu is vi your la, Mawu night. gbɔgbɔ kɔkɔe hã va le mía me Night eye of egbe be zã ya supernatural eya nye freedom. zã blibo. You won't miss the Ezã si miracle nye of God. amlima vovokpɔkpɔ ƒe zã o hã ma Now, ada Mawu we ƒe want to ŋusẽ la ƒu also o. inform you Eye míedzi that míagade the míagana crusade mianya hã will bena be continue takpekpe gale dzi yim tomorrow, on Saturday, etsɔ on Sunday we are having eye global kwasiɖagbea mía supernatural Sunday worship service. awɔ And it's going to subɔsubɔa be bli freedom eh, le mía worship katã service. mía nɔnɔewo Don't dome miss that eye Sunday freedom megada service. etsɔ You will ƒe come here subɔsubɔa ƒu and every o. reproach, every Nava burden teƒe ya upon your life, upon eye your family will ŋusẽ be ɖe rolled sia ɖe away. ɖe wò agbe dzi la adzo. I didn't hear your amen. Nyemese amen o lo. The crusade will also continue on Monday Takpekpe agayi and edzi le Tuesday, dzoɖagbe time kple braɖagbe. 5 p.m. daily. Then for the youths, Eh, ŋdzikpadzi youth, are you here? ŋdzi gade eye sɔhɛwo Give mi le me teƒe a ya. wonderful Ah, ne mi le amen. nyui ɖe amen gã ɖe ma se. Our Father in the Amen. Lord has Mía a fofo le large gbɔgbɔ me heart alo míaƒe pasɔa for the youths. eɖo nu Those in the geɖe secondary na school, sɔhɛwo katã, ame siwo katã le university, sukuxɔ, corpers, eh, young adults, kɔledzi, young su, professionals. eh, To on lycée Saturday kpakple tomorrow, eh, he will sukukɔkɔdeƒe. personally be here Eh, with miawo you. katã kple ame siwo le dze dɔwɔ gɔme I thought you'd gake be happy. woganye sɔhɛ la, mia katã miakpɔ gome le leke be ɖoɖo He's gã not sia me. inviting the adults, he's not inviting the old men, he's Ele amewo inviting the young katã kpem. people. And he has a program, Ignited for Glory. Your life will be ignited Miekpɔa, tomorrow. woadzra míaƒe agbea The ɖo fire and ne power of God míakpɔ will touch your ŋusẽ life. hena ŋgɔdede. You will never be the same. Maganɔ abe ale si neva o. Don't come alone. Megava o, ɖeka megava o Come lo. with your friends. Kpe ame ɖe, kpe ame ɖe, Come with kpe your ame ɖe, neighbors. kpe ame ɖe. Come with your siblings. Va eye nàkpe ame And ɖe. you will not regret coming Eye to maŋlɔ this be place alo tomorrow. teƒe sia vava Time ma 7 a.m. mave o. Then all the ministers and Etsɔ ŋdzi professionals gãdre. and Christian Eye ame workers. siwo katã nye It was Mawu ƒe wonderful amewo today. katã If you were not egbea here today, you missed enyɔ something. ŋutɔ. Ne meva ne But kpɔ gome le thank God, gbetɔamea, tomorrow, enu geɖe to nu gake don't miss akpe na Mawu bena be tomorrow's program etsɔa for the enu geɖe gali professionals, for the ministers, na ame siwo and all katã the nye Mawu ƒe Christian amewo, workers Mawu ƒe dɔwɔlawo katã at the convocation arena of the Polytechnic. Tomorrow in the morning, Etsɔ ŋdi mea, 7 a.m., the man of ŋdi God gãdre mea, will be waiting for you Mawu to ƒe amea impact your anɔ te life kpɔ bena be and give you the ya secret aɖe zɔ le agbe to me excel both eye in wòana wò life ŋusẽ bena and na ministry. awɔ nu gã And the program siwo also we wò hold on ŋutɔ Monday mate ŋu awɔ and to wò Tuesday. ŋutete o. Please don't miss any of Eye these megada nu programs. siawo ɖoɖo siawo be ɖeke ƒu o. We discovered that Míegado dzesi bena some people left yesterday ame aɖewo dzo before the tsɔ miracle prayer. hafi Immediately after the message, míedo they gbe ɖa left. mamlɛa They ne missed their nukunu ƒe package. nukunuawo eye I want to woda tell you, woƒe this nukunu ƒu night, eye zã ya ɖe. Don't leave Medi ma until na you nànya are be told alo to leave. mado ŋku nɔ be After megadzo the hafi míado message gbe of the ɖa man of God, o. he will Esi take ne time Mawu ƒe amea do gbe and ɖa pray specially alo for you. gblɔ mɔnya Miracle vɔa, prayer. ado You gbe will ɖa ɖe carry ta o go. eye Everybody say, carry nàdro go. nukunu adzo. Ame sia ame negblɔ be madro This nukunu adzo. night is carry Ezã ya go ɖe. miracle Eya night. nye zã si nàkɔ So nukunuwo don't dzo. leave until Eya you ta are told megadzo to o. leave. Get Ne your mekpɔ ɖe miracle ame prayer. mamlɛwoa ɖe, Already megadzo we o. have buses made available for Miekpɔa? you to take you home. Eye So don't rush home. Please be megadzi be here yeadzo kaba to o. get your own Nɔ te miracle. And lala those who kpɔ gave their life nukunu to gã Christ sia hafi yesterday, nàdzo. we want to plead with you. Eye Today we had the míedzi lunch be hour with Jesus Christ here and you were not there. So tomorrow, don't miss it. And if you give your life to Christ tonight, which I know you will do, please be in that lunch hour. It will be at the canopy, white canopy at the extreme left. So make sure you are there, and the Lord will bless you. We have some of the dignitaries here, but I want to tell you, everybody here is a dignitary. You are a VIP. If you believe that, say amen. But we have some men of God who have come to grace this occasion. Time will not allow us to call all of them, but that doesn't mean we don't appreciate their coming. But with the limited time we have, we just want to recognize the presence of Reverend Mark Job Mkparo, Bishop Christ Army Church. You are welcome, sir. Reverend Right Reverend Humphrey Nnam, Bishop, Reverend Methodist Humphrey Church. Nnam. You are welcome, sir. Si tso Misra Pastor Engineer Niabari Mr. Zukbey, G.O. Freedom Chapel. You are welcome, sir. Bishop Joshua Nwiwe, PRO, Ogoni Church Leaders. You are welcome, sir. Reverend Ame kpekpe siawo Ifeanyi katã míele dza dom Ozumba, na wo. Zona Pastor, Greater Evangelism. You are welcome, sir. We also have others, Reverend Isaac B. Ekoko, Reverend Mark Job Mkparo, and Reverend Humphrey. The remaining are His Royal Highness Chief Barinada Baraki Menebua Yege. You are welcome, sir. His Royal Highness NRA Iran JP Ede Obolo II, the Okan Ama of Egwede and Chairman Ijaw National Congress, Eastern Zone, and ex-director of DSS. You are welcome, sir. We also have Alhaji Omar Farok, the Ida Obolo Ija and top Islamic cleric, stroke scholar in River State. You are welcome, sir. We also have His Royal Highness Solomon Ndi Bara JP. You are welcome, sir. Like as I said, if we've not mentioned your name, please bear with us. Maybe our name has not reached us. And also, we have time constraint. But God has recognized your presence. And your package of blessing is reserved for you. You will get it. God bless you. As wars flow like a wave from continent to continent, and as Esi men's míele hearts dzom le fail dukɔ them kple for dukɔ fear, vovovowo me we la, are constantly reminded that this world míele is not our home. dzesi dom That bena this world is not our home. Our true home is in heaven. And Míe right mele now, aƒe angels and aƒe míaƒe saints aƒeme are o singing to eye our míaƒe great aƒe vavã la King, ele dziƒo Jesus. So let's eye come on Yesu this ŋutɔ. second day of the crusade with a Míawoe nye joyful sia va spirit ŋkeke velia and an le expectant takpekpea me heart as we eye join mía our voices with the angels to sing praises to our humble yet mighty God. He is the lion bɔbɔ and the lamb. míado Join me as we listen dzo to songs dzidzɔ from the eye nations. míase hadzidziwo le dukɔwo katã me vovovo. Спасти, чтобы каждый смертный was there by faith I received my sight. And now I am happy on the way. The cross upon which Jesus died is the shelter in which I can hide. But His grace so free is sufficient for me, and deep is His fountain that's wide as the sea. There's room at the cross for you. Yes, there's room at the cross for you. The millions have come, there's still room for one. Yes, there's room at the cross for you. The millions have found him a friend and have turned from the sin they have seen. For my Savior still waits to open the gate and welcome a sinner before it's too late. There's room at the cross for you, for you. Yes, there's room at the cross for you, for you. The millions have come. There's still room for one. Yes, there's room at the cross for you. There's room at the cross for you. For you. Yes, there's room at the cross for you. The millions have come. There's still room for one. Yes, there's room at the cross for The God that I serve cannot fail me. And I know that He's always around. When the time comes to stand, what He taught me, no better foundation can be found. That's the kind of God that I serve. Oh, tell me that's the kind of God that I serve. He's there when you need him. You can stand upon his words. Praise the Lord. The Bible is being fulfilled in Kafukafu our na Mawu. days. Biblia le In Mark yeƒe chapter 16, verse 20. blibo dem le míaƒe When the agbe me le disciples Marko went ƒe out to agbalẽ me. preach, the Esi Lord confirmed their preaching with signs apostolo yi following. ɖa And gblɔ mawunya la, Mawu ɖe in kpe the woƒe same case nyagbɔgblɔ with dzi our Father kpakple in the nukunu Lord, kple dzesiwo. all the places he has gone to preach, Enu ma le dzɔdzɔm the le mía Lord míaƒe pastor hã ƒe confirmed his agbe me. Afi sia afi messages si with woyi be signs yeagblɔ and mawunya la, wonders. Mawu le Yesterday here, ekpe ɖem yeƒe nya dzi kpakple wonders nukunu took kple place. dzesiwo. Etsɔ si ne We'll va give you yia, opportunity míekpɔ to nukunu listen to kpakple some of the dzesiwo. testimonies just to Eye build your egbea faith, míase just to encourage ɖaseɖiɖi you, aɖewo just to prove to you that be God míato is aɖe real kpe dzi na mi bena be and God will visit you. Mawu You are the ado next hã on the kpɔ line alo aɖe zɔ le to hã gbe me testify. elabena Let's wò nye hear ame si from the aɖi first ɖase testifier, si please. adze mía ɖo. Just follow. Follow. Don't talk yet. Don't talk. What am I going to do? First, this is- Climb. Climb up. Climb up. Go. Yes. Brethren, praise the Lord. Nɔviwo kafukafu na Mawu. I'm Dr. Baribefi Pagola Winzian. Ŋkɔnye nye Baibe Fia, Here with me eh, is dɔkita menye. Sister Ndunere Ame si míaƒe Rebecca. axadzi nye She was eh, diagnosed of Sister chronic Ndunere. kidney failure 9 years ago. And she came here yesterday all the Ƒe way from asieke Anambra nye State, sia si wole dyspneic and do aɖe very, lém. very lethargic with generalized body swelling. But while she was here last night doing the pastor's prayer, Eye yeƒe the Lord touched her, healed her, etsɔ si ne va yia and now Mawu she is well. yɔ dɔe. Praise the Azɔ Lord. Let's hear ele from her. lãmesẽ me míase ye ŋutɔ ƒe ŋkɔ. Brethren, praise the Lord. Nɔviwo kafukafu na Mawu. My name is Sister Rebecca Nduneri. Ŋkɔnye nye Sister I came Rebecca all the way from Ndunere. Ihal, Anambra State, Nigeria. Metso Anambra State, Anambra ƒe I dunutoa came to me. testify Meva of be maɖi God's ɖase goodness ɖe in my Mawu ƒe life. nu nyuiwo alo Mawu ƒe eh, It started dɔmenyui le agbenye me. 9 years ago Eƒe when I asieke was nye sia diagnosed si of, nu sia dze gɔme of kidney problem. eye menɔ I took kuxi some aɖe me herbal tom medicines. eye me Believing God meno that it will atike go. aɖewo meno nanewo I gakea didn't know that the thing came back again. nyemenye be Just nu last ma month, gatɔtrɔ va ke o all my eƒe body ɖe started eƒe ɖewo swelling ƒe up. sue aɖewo megbe o. I can't even recognize myself Ele again. eyi siawo katã me nyemate ato I dzesi said, ɖokuinye God, o eye menɔ I gbɔgblɔ don't know bena what is wrong with me. But on coming, on getting to this place, Esi I meva ɖo came teƒe here. ma, In fact, my coming here was was mysterious meva ɖo teƒe because ma, I did not believe. Just like Jonah, nyemexɔ se be hafi I va ɖo. refused to come. I said Nyemedzi I'm mava not going hafi o. anywhere. I don't know anywhere. Menɔ I've gbɔgblɔ not be been to nyemayi Port afi Harcourt aɖeke before. o. But my coming here was Gake esi meva mysterious, teƒe ya, and God met me. God brought Mawu me kpe ɖe here ŋunye. without Eye paying Mawu kplɔ any va dime. teƒe I ya. don't know how I came here. I just want Nyemenya to nu say si God ta that meva did ɖo this, let gakea, his name alone be ɖeko medzi exalted in mata the akpe na name Mawu of be Jesus. enua And I'm edzo believing edzo God that eye mexɔe that se God bena that be healed me Mawu ma si and ne yɔ make dɔm la, and healed me Mawu from ma si ne ɖem difficulty le in leke be breathing vevesese and siawo kpakple infirmity. nutete That siawo katã God va will si also mea, restore my Mawu kidney ma ke in agate ana Jesus' be name. magakpɔ nye aƒe nyui le Yesu ƒe ŋkɔ me. You can do better. Nagate aƒo asikpawo You ma lo. can do better. Nagate aƒo asikpawo ma. You can do better. Nagate aƒo asikpawo ma. Kidney failure ratified. Whatever problem you came in here Meka nu with si me will be tom ne le dropped wa ɖe. here. Everybody shout supernatural freedom through Christ. Eh, Mawu ana wò You will kpɔkpɔ get blibo your le own. Kristo me. The Wò hã next naxɔ testifier, tɔwò. please. Brethren, praise Ɖaseɖila the bubu. Lord. Beside me is Sister Legbosi Samson. She suffered right-sided weakness for 7 years, of 7 years duration. But just on Wednesday, while we were singing and at Esi the míenɔ pastor's ha dzim arrival, nyisɔ the kpakple Lord touched pastor her, ava healed esi her, kaka and pastor she's ava va now ɖo la, very strong. Mawu We shall yɔ hear dɔ from mía her nɔvia here. eye Praise the míase nya sia Lord. tso ye ŋutɔ ƒe nu me. Yanda Kafukafu na wanda Aƒetɔ. bekura Legbosi Samson. Wesi Dɔkpam Church Deeper Life. Ke asira do na ma bia na wuga. Some dako GS lu abume esa ntera ato zina wuga nam. Iko yo ne ki dene ke aki ya ni ye. Ya ina ke ya bo dosa i ake. Zibe ya koloni ye ya mambia ke bo se se nda ke dase. Nda wuga. Omuege nda le ake ama a ye ke bo ere ebu ne bari. Nsua ke zinu a same eke ko ama kunwe do ki be ko ba ade me yi ke ko do ama kuma sa ma ko ma bia na wu am so no me kia alo do zere ki zi ekponu ade me kia alo alo de me ni e msi on pie msi yagara pie bia na wuga bu me e ye o de lo tama ya bu kai a numbe mu na be ko ba yi ke fizi na kere be no abe ko so ma sukuma ya o me ba me ama be ko o epo ba me ma ke do ama m da ki ya so bo me a lo ba sra ta ma therapy wa na wuga sa ye ko ko e me abe ko stroke ka me de akọ ma lo me to ko nda nwi me na to bia nda wuga nda ba su stroke na yo nda bunda e so gs lu ama bari o ya ge te iri tabu ya ma ma ge o kwajo me ma una ge pe o ya ge je o. Put your hand together for Jesus. Let's hear the interpretation of the testimony. Amen. Amen. Our sister Mía nɔvia nɔ gbɔgblɔm be Kind of local government area, River State. Right for the first day, our GS, we welcome our ŋkeke GS gbãtɔa to esi Ogoni míedo land. dza na mía We are the ƒe junction there, pastor roundabout. eye esi wo 7 years gbɔna now, he has suffered eƒe from ŋdre so nye stroke. sia yenɔ I was veve standing sem there, le he edzime can't ƒe veve edzime ƒe What is veve he in that way? sem. Was suffering Eye from esi Mawu ƒe ame excruciating nɔ mɔa pain. dzi gbɔna Even eye the leg, tɔ yi the gbɔna hand, he can't raise it up. As he ɛɛ had the voice that Jesus have come, he managed yenɔ to get veve up. sem eye Lo and esi behold, ese bena the power of Mawu God amea struck gbɔna her, and she ye got up yedzi be and began yeatsi to tre walk. eye ye ŋutɔ yedzi be yeatsi tre ye yetsi tre Hallelujah. ye dze azɔli zɔzɔ gɔme. Praise the Lord. Kafukafu na Mawu. Just on the arrival day of the man of God, Le she ŋkeke got gbã a si miracle. Mawu ƒe amea For gbɔna you exɔ eƒe stepping into nukunu this place, na your wò ya si miracle nenɔ is te ɖe teƒe ya there. nukunua le teƒe ya loo. I say your miracle is there. Wò nukunua le teƒe ya loo. The next testimony will come after the message, Ɖaseɖila please. bubu. We will stop here. We are calling on the Ɖaseɖila Alpha bubuwo location a choir to please va come. Thank ɛɛ you. le The next takpekpea testimony ƒe will nuwuwu come ne míekpa. after the GS message and Azɔa prayers. ne Mawu ƒe amea va Let's gblɔ Mawu listen nya to mí the choir. do gbe ɖa vɔa míase Mawu ƒe ame ɛɛ ɖaseɖiɖi bubuwo. Azɔ míase hadzidziwo le dukɔ vovovowo me. Praise the Lord. tonight, you will never remain the same. I say you will never remain the same. Amen. I was walking in town one afternoon, attending some business affairs. I heard a commotion a couple streets over and wondered what's happening there. A young man was running from in that direction and stopped just to catch his breath. I asked him to please tell me what was the hurry. He smiled up at me and he said, Crippled man, did he run past this way? He was rushing home to tell everyone what Jesus did today. And the mute man was telling myself and the deaf girl is leaving to enter God's call. It's hard to believe, but if you don't trust me, ask the blind man, he saw it all. Ask the deaf girl, she heard it all. That's exactly what God will do tonight. My friends, if the troubles and burdens you carry are heavy and dragging you down, you've tried everything you can possibly think of, and there's no relief to be found. That very same Jesus looked at the future, the blind man, the deaf, and the lame. He's still reaching out in your hour of trouble. One touch and you're never the same. You'll be rushing home to tell everyone what Jesus is doing today. And the Pharisees was telling myself and the deaf girl is leaving to answer God's call. It's hard to believe, but if you don't trust me, as a blind man, he saw it all. As a deaf girl, she heard it all. You'll be rushing home to tell everyone what Jesus is doing today. And the very same Jesus that altered the future of the blind man, the deaf and the lame, is still reaching out in your hour of trouble. One touch and you're never the same. You will never remain the same. Jesus is here tonight. Praise the Lord. Hallelujah. I welcome you to the second day of the Global Crusade with Kumuyi, with the theme Supernatural Freedom Through Christ. The Bible tells us in Psalm 124, verse 7, Our soul is escaped as a bird out of the snare of the fowler. The snare is broken, and we are escaped. Tonight, do you know you can escape? Do you know there is a word of freedom? Ezã sia Supernatural freedom coming from the Lord vokɔkɔ to you blibo be tonight. amlimavokɔkɔ The Lord Himself atso has Aƒetɔ la raised gbɔ up His servant, His ade mewo anointed, eye appointed, Aƒetɔa dzra yeƒe assigned amesiamina servant ɖo to give you the word be of yeatsɔ supernatural nya freedom. avokɔkɔ Pastor Dr. amlimavokɔkɔ W.F. Kumuyi ana wò si will nye soon Pastor come with the W. word of freedom. Kumuyi. But before he comes, Gake it's my hafi pleasure wòava la, tonight dzidzɔ to wònye nam be welcome Aaron makpe Williams Alon so he can Williams lead us be wòate in the akplɔ mí atmosphere of worship. le dodoɖedzi Well, alo hello subɔsubɔ again. ƒe Aaron Williams ehadzidzi me. here. So grateful to be worshiping with you. If you're not, why don't you stand with me? And if you want, let's clap our hands together. Come on, let's just like this. Clap your hands with me. Hey, the writer of Hebrews, he says that because of Jesus, he invites us to enter into the throne room of heaven boldly, not with timidity, but with boldness, because Jesus has paved the way for us. And so we're going to sing a song about that. We're going to enter in. Come on, here's how it goes. The great invitation, the day of salvation has come. So enter in. We have the permission, there are no conditions, so come and enter in. The veil. The veil is torn. There's an open door to the King of Heaven, to be in His presence. Every sinner, every saint, come worship Him by His grace and mercy. He has made us holy. Now we boldly run to Him. We enter in. Our hearts are awakened. Our hearts are awakened. The kingdom is open for us. Oh, we enter in. With holy abandon. With holy abandon into the throne room of God. We enter in. The veil is torn. There's an open door to the King of Heaven, to be in His presence. Every sinner, every saint, come worship Him by His grace and mercy. He has made us holy. Now we boldly run to Him. We enter in. Oh, we enter in. Come on, we sing this. Make his praise glorious. Here's goes. We'll make his praise glorious, glorious. Sing this song he is worthy of. Oh, make his praise glorious, glorious. Sing this song he is worthy of. To the King, to the King of Heaven, to be in his sinner, every saint, come worship him. By his grace and mercy, he's made us holy. Now we boldly run to him. We enter in. We enter in. We enter in. Yeah, amen. Hey, come on, let's sing that chorus one more time. To the King. To the King of heaven, to be in his presence, every sinner, every saint, come worship him. By his grace and mercy, he has made us holy. Now we boldly run to him. We enter in. Yeah, we boldly enter in because of Jesus, what he's done for us. So I just want to encourage you as we continue to sing. Just that because Jesus, because he lived a sinless life, he died on a cross, was buried and resurrected. Now we get to enter into the throne room of heaven. So let's just, in our minds and our hearts, can we go back to the cross just for a minute and worship him, thank him for his sacrifice for us. Come on, sing this with me. I cast my mind to Calvary, where Jesus bled and died for me. I see his wounds, his hands, his feet, my Savior on that cursed tree. His body bound and drenched in tears, they laid him down in Joseph's tomb, the entrance sealed by a heavy stone. Messiah still and all alone. Come on, we lift up praise to him. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise his name forevermore. For endless days we will sing your praise, O Lord, O Lord our God. Then on the third, at break of dawn, the Son of Heaven rose again. Oh, trampled death, where is your sting? The angels roar for Christ the King. And oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise his name forevermore. For endless days we will sing your praise, O Lord, O Lord our God. And he shall return in robes of white. The blazing sun shall pierce the night, and I will rise among the saints, my gaze transfixed on Jesus' face. Come on, let's lift this up. Oh, praise the name. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise his name. days we will sing your praise, O Lord, O Lord our God. Oh, praise the name, oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise his name forevermore, for endless days we will sing your praise, O Lord, O Lord our God. O Lord, O Lord our God. O Lord, O Lord our God. Yes, we praise your name. We praise you, Jesus. We exalt your name. Yes, we exalt your name. Amen. You know, Jesus, when he's talking to his disciples in John chapter 15, he's explaining to them the way of the kingdom, and he uses this image, this picture of a vine and branches. And he says, I'm the vine and you are the branches, and you must learn how to remain in me, or how to abide in me. And this is how you will bear fruit in the kingdom. And so I don't know if you're like me, I think you probably are, where you want your life to bear fruit. You want your life to be fruitful. And if that's the case, then Jesus is inviting both of us right now. He's inviting all of us to learn how to live inside of his love, and for that to be the place that fruit comes from. And so I just want to sing this song with you. It's really just praying that Jesus would teach us to abide. Here's how it goes. For my waking breath, for my daily bread, I depend on you. I depend on you for the sun to rise, for my sleep at night. I depend on you. Yes, I depend on you. You're the way, the truth, and the life. You're the well that never runs dry. I'm the branch and you are the vine. Draw me close and teach me to abide. Hey. On where the Spirit leads us. Where the Spirit leads, as I'm following, I depend. I depend on you. Yes, I depend on you for the victories still in front of me. I depend on you. Yes, I depend on you. You're the way, the truth, and the life. You're the well that never runs dry. I'm the branch and you are the vine. Draw me close and teach me to abide. Be my strength, my song in the night. Be my all, my treasure, my prize. I am yours, forever you're mine. Draw me close and teach me to abide. When I pass through death, When I pass through death, as I enter rest, I depend on truth and the light. You're the well that never runs dry. I'm the branch and you are the vine. Draw me close and teach me to abide. Be my strength, my song in the night. Be my all, my treasure, my prize. I am yours forever, you're mine. Draw me close and teach me to abide. Oh, would you teach us, oh God? Draw us close and teach us to abide. Yes, Lord. So we just pray together in this moment that you would teach us how to abide. And as we come to you, Lord, we come dependent in this moment, knowing that you are the way to eternal life, knowing that you are the healer, the sustainer. And we come with open hands and hungry hearts dependent on you. We pray this in your name, Jesus. Amen. Amen. Heaven is ready to distribute blessings. Are you ready to receive? Dziƒo dzra One ɖo more be on your feet and say, I am ready be to yeatsɔ receive. yayrawo akɔ ɖe míaƒe agbe dzi. Our Father and the Lord is already standing, Mexɔe se be míaƒe pastor hã dzra ɖo. showing he is ready Ɛ to be ɖe fia used be as an ɛ instrument to distribute blessings to pastor you. sɔgbe. Join me Eya as ta I miwɔ ɖeka welcome kpakple m our pastor, ne miakpe míaƒe evangelist, pastor, Reverend nyanyui Pastor kakala, Dr. W. Dr. Kumuyi. You are welcome, W. sir. F. Kumuyi. Kafukafu ne Mawu. Uh-uh. What kind of hallelujah is that? I said, Mebe kafukafu na Mawu. You got it. Exɔe vɔ, exɔ nukunu wɔ le The fiẽ sia. power of God is here tonight. Mawu ƒe ŋusẽ gale teƒe ya le You fiẽ will sia. never remain the Eye same. miaƒe nɔnɔme in atrɔ le Jesus' Yesu ƒe name. ŋkɔme. The rain of miracle Nukunu will be be tsi falling adza. right there. Ɛ adza kɔ ɖe miame yiwo katã le ɖo tomi le fiẽ sia le radioa dzi. Say that very well. Eye gblɔ be nukunu be tsi adza kɔ ɖe agbenye dzi. Mawu le ɖo kpe dzi na wò nenema pɛpɛpɛ le Yesu ƒe ŋkɔme. Fofo, We thank you tonight míeda and akpe na bless wò your ɖe fiẽ name. sia ta míeyra We wò know ŋkɔ. that you are Mawu here míenye be in ele mía love, dome in mercy, in be yeakpɔ compassion, nublanui and na mi power for eye everyone. ya We are axɔ asking, na Lord, mí. tonight, Medo your gbe ɖa be le fiẽ bless sia everyone wò beyond yayra their nekɔ ɖe ame sia ame expectation in dzi le Jesus' agbɔsɔsɔ name. gã aɖe me le And we're asking, Yesu Lord, that ƒe tonight ŋkɔme. will be the night Medo gbe when ɖa you be fiẽ touch and sia transform anye zã every ɖe life. And yi as ke we hear naka your asi word, amewo ƒe agbe. talking about Eye Christ nenye our be wose Savior, wò nya, Christ our wose Kristo sacrifice, ƒe and nya, Christ wose the Kristo yi final ke nye one amea ƒe that comes to vɔsa really ƒe weigh our ame si ke problem. tsɔ eƒe We agbe pray na that ɖe by mía ta la, faith we touch medo you gbe ɖa bena tonight to in xɔse me la, Jesus' na name. míaka asi wò I le pray, fiẽ sia. Lord, every Aƒetɔ, life medo gbe ɖa will turn around be for the ame better. sia ame ƒe agbea nenyɔ ɖe edzi tso zã ya me eye zã wò ŋusẽ eye naɖɔli yayrawo kɔ ɖe ame sia ame dzi ale be ame sia ame naxɔ etɔ sinu le Yesu ƒe ŋkɔme. Aƒetɔ, míegado gbe ɖa ke be kaka míagblɔ amen na míaƒe nu yiwo katã míebia. Mawu ʋɔe na mí le Yesu ƒe ŋkɔa dzi míedo gbe ɖa le. Mawu neyra mi. Mɔkpɔkpɔ gã ɖe nenɔ mia si le fiẽ sia elabena ezã ya la Mawu ana vovo mí. Míalé ŋku ɖe Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ kpekpe 28 Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ kpekpe 28 ebe esi ke nu ke la Yohanes kpɔ Yesu gbɔna egbɔ eye wògblɔ bena kpɔ ɖa ebe kpɔ ɖa Mawu ƒe alẽvi si le xexea me ƒe nu vɔ̃ la tsɔm yina la enye esi eye ebe teƒe ya miame yiwo katã le se ŋkɔnye le radio dzi le duta le du sia du me le teƒe sia teƒe ke miele gaƒoƒo ya me eye miewɔ ɖeka kpakple mi le gaƒoƒo ya me la, nye bena Kristo ye nye Mawu ƒe Alẽvi si ke tsoa xexea me katã ƒe nu vɔ̃wo yina. Eye ne eve gbɔ le fiẽsi ya, eye nèwɔ ɖeka kpakple Kristo ya, eye nèxɔe se la, aɖe nu vɔ̃wo dzo. Gblɔ nam be, Amen. Eye mexɔe se be nu vɔ̃ ƒe emetsonu yiwo katã nye dɔléle, nu vɔ̃wo yiwo katã te wo ɖe anyia, mexɔe se be nye Aƒetɔ la aɖe wo katã ɖa le fiẽsi ya le Yesu ƒe ŋkɔ me. Xɔ eya ma dzi se ko awɔe na wò. Ebe kpɔ ɖa, kpɔ ɖa, kpɔ ɖa. Mawu ƒe alẽvi, Mawu ƒe alẽvi, menye amegbetɔ ƒe alẽvi o lo, ye amegbetɔ aɖe tia o. Ale be amegbetɔ aɖe gbɔgblɔm be, o mate ŋu awɔ eya na mi o ɖe, mate ŋu awɔ ekema ao, teƒe ya ya ɖe. Mawu ƒe alẽvie nye esi, eye nye Mawu ƒe tenuvi la. Mawu tsɔ na be ame sia ame le keke bliboa katã me si axɔ eyama dzi ase la matsrɔ̃ o, ke boŋ la akpɔ nuka? Agbe mavɔ. Ne mekpɔe kple xɔse, ne efɔ ŋku ɖe edzi to xɔse me la, Mawu ƒe Alẽvi ya yi ke ɖea kekeame ƒe nu vɔ̃wo katã ɖa kple nu vɔ̃ ƒe metsonuwo katã ɖa. Wona mínya Yohanes gbãtɔ ta tɔ̃lia kpekpe ame atɔ̃lia. Ebe eye mienyae bena eva, eva ɖe nu ɖeka ta. Yesu va ɖe susu ɖeka ko ta. Ebe mienyae bena eyama ɖe eɖokui fia bena nu ka ta wòva ɖo, nu ka ta Yesu va kekea me ɖo, eye nu kae wòva be yeawɔ ye ne didim be newɔ ne ye hã. Ebe mienyae be Kristo ya Ɖela ya, Mawu ƒe Alẽvi ya la, ebe eva be yeatsɔ míaƒe nu vɔ̃ ayii, wò luʋɔ ayii. Mía dometɔ ɖe sia ɖe, amegbetɔ ɖe sia ɖe ke le anyigba dzia, magblɔ be wofia si ya, taɖodzinu ya ava me le wò agbe me. Ana avo, atu ka o, aɖe ga o, eye nu vɔ̃ yiwo katã bla wò da ɖi la aso yebe kawo ɖa le luʋɔwo me, le gbɔgbɔwo me, le ŋutilãwo me, le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ebe eye nu vɔ̃ aɖeke mele eyama ŋutɔ me o. Yesu mewɔ nu vɔ̃ kpɔ o, gake nu ka ta wòkpe fu ɖo? Ekpe fu ɖe tawò. Eku ɖe tawò. Eku ale bena eya nàte ŋu akpɔ agbe. Eku elabena eya va ɖe eɖokui tsɔ fia eva keke sia me bena yeaɖe míaƒe nu vɔ̃wo ɖa, yeatsɔ míaƒe nu vɔ̃ ayii, elabe nu vɔ̃ aɖeke mele eyama me o. Ele be matsɔ nyati aɖe afiɔ le teƒe ya, ye nye ame si ke xɔ mía teƒe. Exɔ mía teƒe. E, nenye be agba ɖe li wòle be wò wòe nɔ ɖa dro. Vɔ agba edzo kpe wu o. Agba edze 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 edzo le ziwo ɖe anyi eye mate ma dro agba ma oa. Nu si ke mate ma wɔ o, ame bubu va wɔe ɖe tewòƒe. Ame bubu va wɔe ɖe teƒewòa. Magblɔ na wò fiẽ sia be mawunya ye nye Mawu ƒe alẽvi si ke tsɔ eɖokui na ɖe mía ta hena míaƒe vovokpɔkpɔ. Eyae nye Kristo. Eva. Eva. Eva be yeadro agba yi ke mate ŋu adro o. Eva be eto keke yi ke mate ŋu atsɔ o. Eva be yeakpe fu ma ɖe ta o. Eva be yeakpe fu elabe yenye Mawu ƒe alẽvi, eye nye míaƒe ɖela, ame si va xɔ mía teƒe, va va tsɔ eɖokui tsɔ sa vɔ ɖe mía teƒe. Eyae nye Kristo, alẽvi si ke tsɔ eɖokui na ɖe mía teƒe be míakpɔ vovo tso Mawu gbɔ. Zã ya mea, nɔvinye yi ke le to dzi, ele kpɔ vovo. Gblɔ nam be, Amen! Neva eme na wo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nu ame etɔ̃ ye matsɔ fia mi. Nu gbãtɔ, kpɔ ɖa, Mawu ƒe alẽvi lae nye esi. Kpɔ ɖa, Mawu ƒe alẽvi lae nye esi. Eva la, eva tso dzi, eɖi tso dziƒo va. Menye anyigba dzi ƒe alẽvi yawoe o. Menye alẽvi ɖe kpekpe yi ke woate ŋu atsɔ sa vɔ ye o. Abe ale ke wotsɔe sa vɔ le Egipte hafi Egiptetɔ, eh, Mawu viwo, Israelviawo kpɔ vovo do go tso Egiptea, ema anyigba dzi tɔ ye ma. Nyawoe, eh, alẽvi mawoa, anyigba dzi wotsi wo le eye anyigba dzie wonɔ gake alẽvi yaya yi ke ƒe nya gblɔm míelea, Mawu gbɔ wòɖi tso va. Mawu gbɔ wòtso va. Eyae ŋuti Mawu ɖi ɖase le bena, kpɔ ɖa, eyae nye ame si ke gbɔ nyemelɔ̃a nu lena o. Nu velia ye nye be na axɔ yeƒe lɔlɔ̃ la dzi se be wòanyɔ dɔme na wò. Anyɔ dɔme na wò. Yesu nyɔa dɔme na ame sia ame. Etua ka ame sia ame. Exɔna na ame sia ame. Nu ka ta? Elabe eva na ame sia ame ta. Eva be yeayɔ dɔ mí. Eva be yeaɖe mí. Eva be yeakpe ɖe keke bliboa katã ŋuti. Ta nàxɔe dzi eyama dzi se be wòanyɔ dɔme na wò. Nu tɔ̃lia ye nye bena ale si ke míadze amenuveve ƒe agbe yeye nɔnɔ gɔme. Meve ɖe fiẽsi ya edzadze agbe yeye nɔnɔ gɔme. Bubu ƒe agbenɔnɔ yi ke me Mawu ƒe amenuveve le, ele gbesɔsɔ na wò. Fiẽsi ya axɔ amenuveve ma eye adze gɔme adze agbe nyui nɔnɔ, adze agbe yi ke adze Mawu nu, agbe yi ke me aŋkɔ aɖe toto le. Nu tɔ̃ yawoa, adze gɔme. Nu gbãtɔ, eye nye be míakpɔ Mawu ƒe alẽvi la ɖa. Míagatrɔ gbɔ va Yohanes tagbãtɔa me, kpekpe blatɔ̃ vɔ adelia. Yohanes tagbãtɔ, kpekpe blatɔ̃ vɔ adelia. Ebe si ke wòkpɔ Yesu la, egblɔ be, Kpɔ ɖa, eyae nye Mawu ƒe alẽvi la. Magblɔ na wò be nyati ya, ebe kpɔ ɖa, kpɔ ɖa la, Mawu ƒe alẽvi, emae nye Yohanes ƒe edɔdasiawo. Eya wodɔ ya ɖo ɖa keke ya me. Wodzi ŋutsu ya, enɔ agbe, nu ɖeka ta ko nɔ agbe ɖo, be yeaɖe nyati ɖeka afia be mikpɔe la, mikpɔe la, nyati ya ele veve ɖe ale gbegbe. Ele veve ɖe na Yohanes si ke dze ŋgɔ na Yesu ƒe vava. Eya ta wodɔe ɖo ɖa be wòadze ŋgɔ na Yesu eye wòava ɖe fia amewo be wonekpɔe ɖa. Eya va. Yohanes va be yeaɖe fia wo be ɖe kpɔ ɖa la, kpɔ ɖa la, kpɔ Mawu ƒe alẽvi ma yi ke atsɔ wò nu vɔ̃wo ayi, yi ke ana wò vovo. Mawu ƒe alẽvi si ke ana be ɖekawɔwɔ nava mi kpakple Mawu dome. Eye ele gbɔgblɔm be eyi ke ya dze yeƒe subɔsubɔdɔ gɔme la, ebe kpɔ ɖa, ne le didim be yewo le leke ƒe ame ya ƒe dɔwo naɖe vi na yea, nu yi wogblɔa, ele be nàtsɔ wɔ dɔ. Gbã, eɖe Mawu ƒe Alẽvi la tsɔ fia mí. Nu velia, eɖe fia be eya ŋutɔ la, Mawue tiae ɖo ɖa. Etso Mawu me. Eyae nye ame si ke Mawu ɖo kpe edzi be eya ye nye ame si ke si ŋusẽ le, nutete le be wòate ŋu aɖe míaƒe nu vɔ̃wo katã ɖa. Ye ne Yesu ɖe wò nu vɔ̃ katã ɖa, nu vɔ̃ meganɔna ame ƒe agbe me o. Nu vɔ̃ meganɔna ame ƒe agbe ŋuti o. Nu si ke nawɔ koe nye be nàkpɔe ɖa. Kpɔe be eya nàzã xɔse ƒe ŋku, nàtsɔ exɔse ƒe dzi eye nàkpɔ eyama eye nàgblɔ bena ɖe mɔ bubu aɖeke megali o, nɔvinye. E, e, mɔ bubu aɖeke megali yi ke dzi nàto woatsɔ wò nu vɔ̃ katã ake o. Woaɖe nu vɔ̃ ƒe agbawo katã ɖa le dziwò o. Woaɖe nu vɔ̃ wɔwɔ ɖa le wò agbenɔnɔ me o. Kpɔ ɖa, Mawu ƒe alẽvi la nye si. Kpekpe bla tɔ̃ blatɔ̃ vɔ adrelia eye ebena kpekpe blatɔ̃ vɔ adrelia be nusrɔ̃la veawo se ebe nuƒoƒo eye wodze Yesu yome. Nɔvi, esi ke nusrɔ̃la veawoa yonɔ kpakple Yohanes wosee la, Womegblɔ be, Aa, aa, mía míenye Yohanes ƒe nusrɔ̃lawo vɔ. Aa, míawo ya míenye ekɔ, hawɔlawo vɔ. O, míawo ya, ee, mía tɔa enyo nenema, elabe míele Yohanes gbɔ. Ao, ebe ame eve yawoa, wo, wo, wotɔ na yɔyɔa. Wò hã mele kpɔ mɔ be atɔ na yɔyɔa le fiẽsi ya. Kpɔe. Kpɔ mɔ ƒe alẽvia ɖa la, xɔ eyama dzi se, tsɔ mɔkpɔkpɔ da ɖe edzi, elabe eya si ŋusẽ le, nutete le, eya dzie Mawu da asi ɖo tso dziƒo be eya ɖeka ko, eya ɖeka ko ate ŋu aɖe nu vɔ̃wo ɖa, aɖe nu vɔ̃ ƒe metsonuwo katã ɖa, tohehe yiwo katã nu vɔ̃ yi nèwɔna ahe va dziwò la, eya ɖeka koe ate ŋu aɖe dzo, eya ɖeka koe ate ŋu alé tsi na wò, eya ɖeka koe ate ŋu akɔ ŋutiwò, eye nu sia nu si ke mate ŋu awɔ o la, eyae la wɔe na wò. Ebe nusrɔ̃la eveawo wodze eyome keke blaetɔ̃ vɔ enyilia. Yesu trɔ eye si wòkpɔ wo le eyome dzem la, ekpe wò hã dza kpɔ wò fiẽ sia, eye nàgblɔ be, Aƒetɔ, nye nye si, melɔ̃ be madze yowòme. Tɔtrɔ megali o, tɔtrɔ megali o. Mesee be Yesu, wòe nye Mawu ƒe Alẽvi la, wòe nye Ɖela. Ne èkpɔ agbe o, eye ègakpɔ be ègakpɔtɔ le nu vɔ̃ ƒe agbe nɔm, eye gakpɔ be agbe baɖabaɖawo gakpɔtɔ le ye me, eye nu yae ɖo la tutu o. Nu egakpɔ be nu vɔ̃ gale e, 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 zi dzi o. Nu vɔ̃ gatena wo ɖe anyi. Ye wò ŋutɔ nènya be ne ele edzi nenema la, Mawu be togege gbɔna edzi va ge gbe ɖeka. Evɔ ele edzi vovoa? Ele edzi ɖeɖekpɔkpɔa? Ke nɔvinye, xɔ Yesu dzi se. Xɔ Yesu dzi se, eya nawɔ nu si ke Yohanes ƒe nusrɔ̃la veawo wɔ. Eye nàva Aƒetɔ la gbɔ abe Aƒetɔ, madze yowòme, eye fiẽ sia adze Yesu yome. Mebe adze Yesu yome. Eye wogblɔ na wo bena, Miva kpɔe. Nuka dzi miele o? Miele dzi ɖeɖe yi ke tso yama gbɔ va tso mɔ ƒe alẽvi la gbɔ. Miele dzi vovokpɔkpɔ. Miele dzi nu vɔ̃ tsɔtsɔke tso Mawu ƒe alẽvi ya gbɔa? Ele dzi ŋusẽ, tɔtete kpakple nutete be yeate ŋu anɔ agbe si ke trɔ agbenɔnɔ yi ke to vovo na xoxotɔa yi ke to vovo na nu vɔ̃ ƒe agbe yiwo nènɔna tsã. Nɔvi, nenye be èva teƒe ya alo le radioa gbɔ eye wò ya mèle naneke ŋutɔ ko dim o, èle nya sem ko hoo, ao ɖe, màte ŋu xɔ naneke o. Elabe me naneke dim o, ta mate ŋu axɔ naneke o. Ele ko abe ame aɖe ke ɖi tsa yi asime ko be tsɔ ŋku kpɔ nuwo kakakakaka, ga hã mele gome nɛ o, wòaƒle naneke o. Abia nuwo ta, abia ya ta, ele nanewo dzi vɔ. Nuka, ebe nuka dzi miele o? Wole dzi nuvɔ̃ tsɔtsɔke, wole dzi ɖeɖekpɔkpɔ, wole dzi be woatsɔ yewoƒe nuvɔ̃ katã ake yewo. Nenye be eya dzim wò hã nèlea, awɔe na wò. Mele xɔe le fiẽ sia, eye mayi aƒeme asi gbɔlo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Kpɔ Esaya tabla ne vɔ atɔ̃, Esaya ƒe agbalẽ tabla ne vɔ atɔ̃, kpekpe blave vɔ velia. Ebe mikpɔm, ebe mi anyigba ƒe mlɔenuwo katã mitrɔ ɖe nunye. Yehowa ƒe gbedasie nye be ɖe mitrɔ ɖe nunye. Nɔvinye ne kpɔ etowo, eto etsɔ towo wɔ Mawu la, ɖeɖe mele afi ma o. Ne etsɔ ŋku kpɔ tɔwo, tɔsisiwo la, womaxɔ na wò o. Ele kpɔ kɔnuwɔwɔwo, ekɔnyinyiwo, ehawɔwɔ ƒe wɔnawo, ne kpɔ amegbetɔ ƒe agbagbadzedze kple nuwɔnawo katã, Wo dometɔ ɖeke ŋutɔ mate ŋu axɔ na wo o. Elabe amegbetɔ ƒe agbagbadzedze ɖeke ŋutɔ mate ŋu axɔ mí o. Wò ŋutɔ wò nyametsotso be ya kpɔ meɖo ŋusẽ mate ŋu aɖu edzi. Nɔvi ŋusẽ ɖeke ŋutɔ mele asi o ate ŋu aɖu nu vɔ̃ dzi o. Ɛ̃ be ya mía tɔgbuiwo be nuɖoanyi ye, mía tɔgbuiwo be nu ye, mía tɔgbuiwo be kɔnu ye. Biblia bena wo katã wɔ nu vɔ̃ ye Mawu be ŋutikɔkɔe hiã do wo, hiã wo tsi eye e, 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 nu vɔ̃ ƒe metsonu mawo katã ɖe ye mía dzilawo tsɔ ku kɔ na mí. Tso dzidzime dzidzime wotsɔ nu mawo katã tsɔ ku kɔ na mí. Mítrɔ zu nuvɔ̃wɔlawo, ame siwo si ŋusẽ ɖeke megale o, ame beliwo, ame kuɖɔewo. Biblia be wo katã wɔ nu vɔ̃. Egɔme ɖe? Wo katã, wo katã yiwo katã, e, ame yiwo nɔ anyi do ŋgɔ na wò, wobe kɔnyinyi aɖewo, ekɔdodo ɖewo, wodo kɔ mawo na mí kpatakpatakpatakpata, gake mía katã míewɔ nu vɔ̃. Eye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe hiã mí tim. Eye nenye be ele ɖe ŋku le miɔ ɖusi xɔse be nu mawoe la ɖe yeƒe luʋɔa, nɔvinye kpao. Ebe ɖe, mitrɔ ɖe nunye eye woaxɔ na mi. Fiẽsi Aƒetɔ axɔ na wò. Aɖe nu vɔ̃wo katã dzo. Aɖe fɔbubuwo katã dzo. Aɖe e, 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 nu vɔ̃ ƒe metsonuwo katã dzo. Ebe mi anyigbadzinɔlawo katã, anyigbadzi ƒe mlɔemlɔenuwo katã, mitrɔ fi ka ke mile o, nu ka ke nèwɔ kpɔ o, mɔ ɖeka yi ke dzi nàto Aƒetɔ la nakpɔ nublanui na wòa, enye be nàkpɔ mɔ ƒe alẽvi ɖa yi ke Mawu ŋutɔ tsɔ na. Ebe elabena menye Mawu eye ɖeke mekpe ɖe ŋunye o. Ta gbã kpɔ Mawu ƒe alẽvi la ɖa eye afi ma ɖeɖe la tso ava na wò. Afi ma tsɔtsɔke la tso ava na wò. Afi mae vovokpɔkpɔ la tso ava na wò. Afi mae dzidzɔ age ɖe mewò be ye hã azɔa dziƒo ŋlɔ yeƒe ŋkɔ da ɖe anyi ye aye kpɔ ɖeɖe. Aha, elabena ekpɔ Mawu ƒe alẽvi la. Nu velia azɔ, nu velia ye nye be naxɔe se. Xɔe se be Aƒetɔ yi ke do yɔa dɔa me la, enyoa dɔme. Aƒetɔ si ke yɔa dɔ la, enyo na dɔme. Egbea, ele be nenye be ŋku gbã na wòa, xɔe se, ŋku mawo la ʋu na wò. Nenye be nye gbafa ne xɔ Aƒetɔ dzi se fiẽ sia, magblɔ na wò be nukunu adzɔ le wò agbe me. Xɔe se. Xɔe se be Aƒetɔ yi ke yɔa dɔa me la, enyoa dɔme. Maɖe egɔme na mi nyuiɖe. Aƒetɔ ye lo. Eyae kpa tse na nuwo katã. Eyae ɖu nuwo katã dzi. Nu yiwo katã le nuƒo dom na wò, nu yiwo katã na lãme sre da ɖe anyi, nu yiwo katã na wò ametsia katã ekplibɔ, egbɔdzɔ eye ŋusẽ ɖeke megale nuwò o, màgate ŋu awɔ naneke o. Aƒetɔ ye la, eyae kpatse. Yesu ye kpatse. O, magblɔ na wò be aɖe dɔlélewo katã dzo le fiẽ sia. Gblɔ be mexɔe se. Gagblɔ ke mexɔe se. Marko tamatɔ̃ kpekpe blatɔ̃ vɔ ade Marko ƒe agbalẽ tatɔ̃ kpekpui blatɔ̃ vɔ adelia egblɔ bena esi ebe ke esi Yesu se nya si wogblɔ la, egblɔ bena, Mègavɔ̃ o, xɔe se ko. Ŋutsu ya va be yeava yɔ Yesu be wòava da gbe le yeƒe vi akogo la ŋuti na ye. Esi ke Yesu kplɔ ŋutsua ɖo yina la, be yeava yɔ dɔ via ŋutsuvia, nyɔnuvia, ese bena, Oo, enya egblẽ loo, enua egblẽ vɔ. Oo, Yesu, ɖevia, aa, amegbetɔ magate ŋu awɔ naneke ku ɖe ŋutiwò loo. Eye wonɔ gbɔgblɔm be, Evɔe naneke megale míawɔ ɖi, wɔna vɔ. Evɔ na mí. Gake nya Kristo ɖe, eya na menye amegbetɔ ye o. Kristo mele abe alẽvi kpɔtsiawo ene o. Yesu mele abe kplɔla kpɔtsiawo ene o. Enu si amegbetɔ mate ŋu awɔ la, Yesu la wɔe na o. Haleluya. Enu si ke nèkpɔ be esesẽ kaka yemate ŋu awɔa, Aƒetɔ la awɔe, elabena eyae nye ame si ke nana ɖoŋtsi kpɔtsia ame. Nu si ke mate ŋu awɔ awɔe na o. Ye nu si amewo gblɔ be ame aɖeke mate ŋu awɔe o. Ẽ, magblɔ no be ame si ke lolo wu amewo katã, ele wɔ ge, aɖo kpe edzi, ayɔ dɔ o, agblẽ Abosam ƒe dɔwɔnawo katã ɖa le agbewo me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eya ta Aƒetɔ le gbɔgblɔm be, ɖo ŋkui be dɔyɔlae. Eya enyoa dɔme la, enyoa dɔme na ame sia ame. Aƒetɔ la ate ŋu ana wò dɔmenyo, anyɔ dɔme na wò. Dɔmenyɔnyɔ ya me ɖe, àkpɔ dɔyɔyɔ le eme, àkpɔ vovo le eme, àkpɔ katoto le eme, àxɔ nukunu le eme. Nu sia nu, nu sia nu la, ele ya ma si. Eya ta gblɔ bena, Mègavɔ̃ o, mègavɔ̃ o, elabe dɔléle sia maɖe agbe wò ɖa o. Mègavɔ̃ o, be ɖe nɔnɔme ya ele, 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 ele wò mi ge o. Gbeɖe mami o, magblẽ dome na o. Ɛ, ese bena edɔ ya wu ame ya ɖeke, edɔ ya eke wu ame ya ɖeke, nu ka ɖeke ya woɖo hã. Magblɔ nɔ bena Yesu wɔ wo katã na wò vɔ. Kpɔe ɖa ko. Eye mègavɔ̃ o be dɔléle ya ega akpɔtɔ anɔ edzi ɖaa o. Aƒetɔ la be ŋusẽ aɖiɖi ɖe agbewò me le fiẽ sia eye ana avo wò. Wɔ ame ma ɖe hã meva ana navo o. Avo tso dɔléle si me, avo tso vevesese si me, avo tso gbɔgbɔ vɔ̃wo be funyafunya dodo na ame si me. Be megavɔ̃ o, ke xɔe se ko, xɔe se ko. Xɔse ya awɔ dɔ le agbewo me le fiẽ sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ tawo, kpekpe dɔwɔwɔwo tawolia, kpukpui blatɔ̃ vɔ enyilia, Yesu, Nazaretetɔ la, ale si Mawu tsɔ gbɔgbɔ kɔkɔe kple ŋusẽ si ami nɛ, esi Mawu dɔ Via Yesu, Evia akogo ɖo ɖa keke sia mea, esi ami nɛ nye be ɖe enu si ke ta yedɔe ɖo ɖa ɖo awɔe. Etsɔ ŋusẽ nɛ be nu si ke eya Mawu dziƒo Fofoa di be neva wɔ na ye. Ebla akpa nɛ. Etsɔ ŋusẽwo katã, gbɔgbɔ kɔkɔe be ŋusẽ tsɔ si ami nɛ. Ye ŋusẽ ma le dɔ wɔm le Yesu ƒe agbe me. Eya ta fi ka ke wòyina la, gbafawo zɔna. Ne eyi afi aɖe la, ŋkunɔwo kpɔna nu. Fi sia fi woyi la, nukunuwo dzɔna. Eɖena Mawu ƒe gãnyenye, Mawu ƒe ŋutikɔkɔe, Mawu ƒe ŋusẽ tsɔ fiana. Elabena Fofo la yi ke dɔe ɖa, yi ke tsiẽ la, eya ŋutɔ si ami nɛ eye wòtrɔ ya fiẽ sia ŋusẽ ma le teƒe ya. Ele ahadame na wò. Yesu gbɔgblɔm be, ebe afi si ke ame eve kple tɔ̃ wole le be ŋkɔa dzi la, yele wo tsitsina. Aƒetɔ la le wo tsitsi, ele mía gbɔ le fiẽ sia. Fika wɔ ame ma ɖe hã? Kɔ asi dzi makpɔ le radioa gbɔ ɖaa la, fika Yesua le na wò? Ele gbɔwò. Dɔyɔla ɖe fika wole? Katula fika wole na wò? Awɔ nukunu le agbo me le fiẽ sia. Dziƒo Mawu ya, nuwo dziƒo kple anyigba katã ƒe wɔla, ame si ke medoa kpo nu o, ame si ke si ŋusẽwo katã le, Mawu nuteƒewɔla ya, esia mi na Yesu Nazaretetɔ la kple ŋusẽ kpakple gbɔgbɔ kɔkɔe. Ŋusẽ ya a eva be yeawɔ dɔ le agbewò me. Ŋusẽ ya atu ka o, ana navo. Eye Fofo la le dziƒo nye nuteƒewɔla. Esi ami na Yesua kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe. Ele tsatsam ke le nyui wɔm. Ao, mewɔa nu vɔ̃ o la, nu vɔ̃wo katã yabosam lɔ kɔ ɖe agbo mea, ne va Yesu gbɔa, aɖe nu vɔ̃ mawo dzo, aɖe nu baɖabaɖawo dzo, elabena eva, eva, menye be yeawɔ vɔ̃ mí o lo, eva be yeava ɖe nu baɖabaɖawo dzo, nu gbegblẽwo katã dzo, kple gbɔgbɔ vɔ̃ be dɔnɔ katã le agbo mea, yeaɖe wo katã dzo. Akpe ne Mawu be fiẽ sia awɔ nyui na wò loo. Eva ke le tsatsam, ke le nyui wɔm eye woda gbe, eda gbe le ame siwo katã dzi abosam ɖo la dzi. Meɖe ame aɖeke ŋutɔ le eme o. Meka aleke nɔnɔme wòale o. Meka fika ke nètso va o. Eyɔa dɔ amewo katã elabena emae nye dɔmenyo. Yesu nyɔ nana ame sia ame le anyigba dzi. Metsiana ame me o. Ŋutsua ya, nyɔnua ya, ɖekadzevi ya, ɖeka tugbedzevi ya, ayɔ dɔ mia katã. Elabe metrɔ o. Ale si wole tsã la, egale nenema gbe tsɔe ɖe mavɔmavɔ. Ele dagbe le ame siwo katã dzi Abosam ɖu la dzi. Mawu Fofo la me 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 mezina ame aɖeke ɖe to o. Ta nenye be eli ye wole ziɔ ɖe toa, Satana ye. Satana, Yesu va, eva, eva, eva be yeagblẽ Abosam be dɔwɔnawo katã ɖa le lãme na wò, le susu me na wò, le dzi me na wò, le agbewo me. Kristo awɔ nu nyui na ame aɖe eye agblẽ Abosam be dɔwɔnawo katã dome. Elabena egblɔ be yeva elabe Mawu li kpakplii. Mawu li kpakplii. Mawu wɔa dɔ kpakplii. Mawu to na Yesua dzi wɔna nukunu gãgãwo, nu manyagblɔwo. Ale si ke Mawu si ami na Yesu Nazaretetɔ la kpakple ŋusẽ kpakple gbɔgbɔ kɔkɔe. Ame si ke le tsatsam, ke le nyui wɔm, ne atsa le fiẽ sia awɔ nyui na wò. Mebe ɖe awɔ nu nyui aɖe na wò hadzia gbɔ la, awɔ nu nyui aɖe na wò. Ayɔ dɔ wò, atu ka wò, ana vo, aŋe kɔkutsiwo le agbewo me. Eye gbɔgbɔ vɔ̃ yiwo katã le ɖu dziwòa, anya wo ɖa le ŋutiwò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mawu nɔ kpakplii. Mawu gakpɔtɔ gale kpakplii egbe, egbegbe. Nu gbãtɔ, kpɔ Mawu ƒe alẽvi la ɖa. Nu velia, xɔ be xɔe dzi se be Aƒetɔ la enye dɔmenyɔtɔ eye wɔa nyui na amewo katã. Eye nenye be ete dɔ ya gɔme le agbo mea, ɣekaɣie dɔyɔyɔ la va agbo me o? Ɣekaɣi nukunu ya age ɖe wò agbe me mahã? Fifla ye ye nutɔ̃lia yi ke matsɔ fia mia le mawunya mea, ye nye be mía adze agbe nyui nɔnɔ to amenuveve me. Agbe nyui nɔnɔ to amenuveve la me. Tsã ebe mikpɔ mɔ ƒe alẽvi la ɖa eye nèxɔ eyama dzi se. Azɔ nanɔ agbe si ke ŋuti bubu le. Maganyi nukpe ƒe agbe o, meganye gbegblẽ ƒe agbe o. Vɔ ne dzesi ekpɔe be ɖe agbagba yiwo katã yedzena, ŋusẽ kpakple yeƒe nutete yiwo katã yewɔna ɖeke ŋutɔ mate ŋu aɖe evlodoname kpakple ŋukpe ƒe agbea dzo oa? Nɔvinye, ne ètrɔ ɖe Aƒetɔ la ŋutia, adze nu yeye wɔwɔ gɔme le agbewò me. Amenuveve nye Mawu ƒe nunana yi ke Mawu tsɔ na mía dometɔ ɖe sia ɖe eye efe makemaketɔe. Mafa avi hafi wòana o. Magbagba nadze hafi wòana o. Nenye be ebe yeadze agbagba hafi awɔ nane akpɔ ɖeɖe. Egɔme nye menye agbagbadzedze ye wotsɔ xɔna amenuvevea o. Gake ne eva egblɔ be aƒetɔ naneke ŋutɔ mele asinye me meva o loo, asi ƒuƒlu, asi gbɔlo meva gbɔwò. Ekema yeƒe ʋu la ale tsi na wò faa. Eye ma abe yexe fe ya, yewɔ eya ɖeke, yedze agbagba ɖeke, yewɔ eya ɖeke, ao. Nu si ke na a awo wɔa ye koe nye be va. Elabe efe ɖeke meli dava ke hafi ne woawɔ nu yawo katã na wò ao. Nu si ke Yesu wɔ ɖe tawòa le Kalvari ƒe atitsoga ŋutia, wò ya kpɔe nàse egɔme be yeƒe amenuveve ye wɔ yɔ katã eye ewɔe faa ɖe mía ta. Yesu xe fe na ame sia ame ta le atitsoga ŋuti. Exe fe kple eƒe ku, etsɔ eƒe ku xe fe ɖe mía ta. Ewɔ vɔsa gãtɔ ɖe mía ta. Egblɔ bena wowoe nu vɔ. Kristo exe fe ɖe mía ta la, eye ɖeɖekpɔkpɔ anye tɔwò ɖe dɔ si Kristo wɔ na wò ta. Eye míadze bobo ƒe agbenɔnɔ Efesotɔ ƒe agbalẽ ta velia kpekpe ame atɔ̃ ebe esime ke míeku le míaƒe nu vɔ̃wo me la, ekpea míeƒo ɖe nu vɔ̃ me, míenyrɔ mía ɖokuiwo ɖe nu vɔ̃ me. Nu vɔ̃ nɔ dzime na mí, míaƒe agbewo me, míaƒe de nuwɔnawo me, míaƒe didiwo me. Ekema ebe woɖi mí eye míenɔ etsi lem le nu vɔ̃ be etɔa me eye míenɔ nu vɔ̃ ƒe agbe vlo nɔm baɖabaɖabaɖabaɖa eye míeku keŋkeŋ. Nenye be nèku vɔ la, ne mènya o la, ave tsi viviti me tso mavɔ yi ɖe mavɔ, emae nye dzo mavɔ. Eye ɣemaɣi me la, míese be Mawu ƒe Alẽvi la, yi ke ɖea xexeame katã ƒe nu vɔ̃ ɖa, eye mía ame yiwo ku le, le míaƒe dzidadɔ me la, Biblia bena egbɔ agbe mí kple Kristo, amenuveve wotsɔ ɖe mí. Mawu ƒe nunanae yewotsɔ ɖe mí to Kristo be ku yi wòku ɖe mía ta le atia ŋuti la, yewotsɔ ɖe mí. Eye mexɔ Aƒetɔ la dzi se be eyae ɖe nye nu vɔ̃ ƒe agbawo katã dzo. Kpukpui enyilia, egblɔ bena, Elabena amenuveve ye wotsɔ ɖe mi to xɔse me, menye mía ŋutɔ míaƒe agbagbadzedzewoe o, menye mía ŋutɔwo míaƒe dzɔdzɔenyenye ye o, menye mía ŋutɔwo míaƒe ee, mewɔ eya ɖeke nu ya tae ee, kpɔ nu yi woŋlɔ ɖe ŋutinye ɖa, eɖe fia be medzena agbagba ŋutɔ, medze ao. Nɔvinye, agbagbadzedzewo ɖeke ŋutɔ mate ŋu aƒle ɖeɖekpɔkpɔ ya ana wò gbeɖe o. Ebe amenuveve, amenuveve wotsɔ ɖe mí to xɔse me. Nu si ke nɔkɔ nye be xɔ Yesu dzi se ne woaɖe wò. Va egbɔ la, be Aƒetɔ, ao nu yawoe mewɔna tsã ya. Nu yawoe nu medoa dzi ɖo tsã. Vɔ azɔ mekpɔ enu si ke wò Mawu ƒe Alẽvi la wɔ ɖe tanye eye meva, Aƒetɔ, ɖe dɔ si nèwɔ ɖe tanye ta, be nèxɔ kuku ɖe teƒenye ta. Aƒetɔ, meva la, eye agblɔ be amenuvevewo tsɔ ɖe o, ebena esia menye míaƒe dɔwɔwɔ o, metso mía ŋutɔ mía me o, ebe esia la metso mía amegbetɔ ƒe agbagbadzedzewɔ me o, metso wò amegbetɔ ƒe nuƒoƒoƒo alo nuwɔna be o nye ame nyɔ woame ya, tɔnyea ka ne me woame ya, mewɔ nu ya ɖeke tsɔ woame ya ɖeke. Enu mawo dometɔ ɖeke ŋutɔ mele eme nenema o ɖo. Ebe ɖe Mawu ƒe nunana ye. Mawu ƒe nunana ye ɖeɖekpɔkpɔ ya axɔe le zã ya me. Mawu ƒe nunana le dɔyɔyɔ ya me axɔe. Mawu ƒe nunana le katutu ya mea asu asiwò le zã ya me. Eye Aƒetɔ la awɔ nu nyui aɖe na wò. Awɔ ɖeɖekpɔkpɔ be dɔ le agbewo me eye katutu ya, gaɖeɖe ya axɔe le zã ya me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Meka ye ate ŋu akpɔ Aƒetɔ be ɖeɖekpɔkpɔ ya o. Esi ke míese gɔme azɔ be ye ta Yesu ava ɖo, eva xe fe ɖe ta. Exe fe ɖe ta na be ame sia ame ke le anyigba ya dzi la, le dzidzimewo katã me la, woakpɔ gome le eme. Tito ƒe agbalẽ ta ve, kpukpui ɖekɛlia. Tito ƒe agbalẽ ta ve, ebe elabe Mawu ƒe amenuveve tsɔ xɔxɔ vɛ egbea. Mawu ƒe amenuveve, Mawu ƒe nunana, nu si Yesu ava wɔ ɖe mía ta le atitsoga ŋuti la, ebe nunana ya, Kristo ƒe vɔsa ya ƒe metsonua, Mawu ƒe amenuveve la ɖe eɖokui tsɔ fia hetsɔ xɔxɔ vɛ na amewo katã. Etsɔ xɔxɔ vɛ na amewo katã. Xɔxɔ va na amewo katã. Etsɔ xɔxɔ ɖe va na wo hã. Ye ne be me, mekpɔe, medo dzesi doe. Yesu ku ɖe tanye. Mekpɔe, medo dzesi doe kple xɔse. Ne exɔe se la, zã ya akpɔ ɖeɖe. Elabena ɖeɖekpɔkpɔ ya, amenuveve ya, yi wotsɔ va na amewo katã la, ebe eyae hea mí. Eyae hea mí bena míagbe Mawu mavɔ̃mavɔ̃. Yesu va be yeaɖe wò la, yeaɖe wò tso nu vɔ̃ ƒe agbenɔnɔ me, yeaɖe wò tso Mawu mavɔ̃mavɔ̃ ƒe agbenɔnɔ, yeaɖe wò le nu yiwo katã nɔna le bebeme, nɔna le adzame la. Yesu va be yeaɖe wò le nu mawo katã me. Ebe ɖe bena míagbe Mawu mavɔ̃mavɔ̃ kpakple xexeame ƒe nudzodzrowo. Eye ne enye bena ame aɖe gava ƒo ʋɔtrua, nèbia be, Mekae? Elabe o, enye de xoxoa ye, enye Mawu mavɔ̃mavɔ̃e ye loo, enye nu vɔ̃ wɔwɔ ba tsãtɔe megava, enyee gava loo. To nɛ bena, Ao, medo ʋɔa xoxo, metu ʋɔtrua vɔe, enu mawo megbe nu le egbɔ. Eye Mawu mavɔ̃mavɔ̃, nu madzɔma, nu madzɔmadzɔ wɔwɔ ɖeke ŋutɔ magaɖu fia ɖe agbewo dzi o le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mawu ƒe amenuveve yi ke tsɔ kɔkɔ tsɔ vɛ na mía, ɖe eɖokui tsɔ fia amewo katã bena míagbe Mawu mavɔ̃mavɔ̃ kpakple xexeame ƒe nudzodzrowo, míanɔ anyi le ɖokuidziɖoɖo me. le mawusosroɖa me le fifi keke sia me. Tɔwoe zã ya me. Gblɔe be tɔnyee. Tɔwoe zã ya me. Aƒetɔ la ana wò amenuveve agbɔsɔsɔ le Salomo ƒe agbalẽ tabla nyi vɔ ene kpekpe ɖekɛ. Salomowo tabla nyi vɔ ene kpekpe ɖekɛlia. Elabena Aƒetɔ Yehowa enye akpoxɔnu kple ɣe. Ebe ɖe, elabena ye ŋkeke, elabena eɣe kple akpoxɔnu enye Yehowa Mawu. Yehowa nana amenuveve kple bubu. Mawu yi ke nana mí eɣe be keklẽa le kaka lilikpowo me ɖa kea, ebe nenema pɛpɛpɛ yeƒe amenuveve la vana na amegbetɔ katã abe aleke eɣe klẽna eye mísiana nu eye alilikpowo tsɔ ta dzi na mí, tsɔ mía dzi be ame sia amea enɔna ɖeke be alilikpoa be kpɔkplɔ te la, nenema ye Mawu ƒe dɔyɔyɔ ele gbesɔsɔ. na ame sia ame ebena aƒetɔ la nana amenuveve kple bubu. Mawu ƒe amenuveve ava gbɔwò le fiẽ sia. Mawu ƒe ŋutikɔkɔe aklẽ le agbewò me le fiẽ sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nu nyui aɖeke ŋutɔ ma ayi do o le na ame yiwo katã zɔna o le Mawu vɔvɔ̃ me o. Nɔvinye, va Aƒetɔ la gbɔ ko. Tsɔ agbewò nɛ ko. Zɔ le dzɔdzɔenyenye me le azɔlia me eye nu nyui aɖeke ŋutɔ mate ɖaa le gbɔwò o. Ɖeɖekpɔkpɔ anye tɔwò. Mebe dɔyɔyɔ Mawu mate o, mate ɖa le gbɔwò o. Katoto. Ɛɛ, gbedodoɖa be ɖoŋtsiwo, nu mawo dometɔ ɖeke ŋutɔ mate ɖa le gbɔwò o. Mawu anyɔ dɔme na wò, aɖe wò, ayɔ dɔ wò, atu ka wò, eye Mawu ƒe dɔmenyɔ ya axɔe kple nukunu gãgãgãgãgãwo le zã ya le Yesu ƒe ŋkɔ me. Elabena míaƒe Mawu la nye ɣe, eye wòganye akpokɔnu. Yehowa nana bubu kple ame, amenuveve eye metea nu nyui ame siwo fɔɖiɖi mele woƒe zɔzɔme nu o la o. Neva Aƒetɔ gbɔ zã ya mea, aɖe wò. Gblɔ be, Aɖem la, aɖe wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ame sia ame yi ke ayɔ Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ la, woaɖee, woaɖee. Ame sia ame yi ke ayɔ Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ ko la, woaɖee. Ame sia ame yi ke ayɔ Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ be yeavoa, zã ya, nɔvinye yɔ eƒe ŋkɔ ko. Aƒetɔ, mexɔ dziwò se. Kpɔ ɖa, mexɔ dziwò se eye mele dze agbenɔnɔ bubutɔe la gɔme be makpɔ nu siwo katã Kristo wɔ ɖe tanye. Nɔvi, made ŋukpe mo na wò awɔe na wò. Yehowa ƒe dɔmenyɔ ava gbɔwò. Yehowa ƒe ɖeɖe asu asiwò. Vovokpɔkpɔ tso Aƒetɔ la gbɔ asu asiwò. Tsɔtsɔke ava miaƒe agbewo dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Gake se gɔme be èɖo alɔ̃ wò ŋutɔ la lɔ̃ eye nàkpɔ mɔ ƒe alẽvia. Xɔe se be eyae ku ɖe ta eye etsɔ eƒe agbe tsɔ na ɖe ta. Ɛ̃, kpɔ ɖa, Yehowa anyɔ dɔme na wò. Ɣeyiɣi ma tutututututu ye nèwɔ tiatia la, atsɔ bubu na wò. Fi ka wò ame ma ɖe? Ɖe ele xɔ nane fia sia? Aƒetɔ be ɖeɖekpɔkpɔa ele xɔea? Nuvɔ̃tsɔtsɔkea ele su asiwò le fia sia? Vovokpɔkpɔ yi ke Aƒetɔa ɖo da ɖe anyi na mía ɖe? Ɖo ŋuti na mase la, Aƒetɔ awɔe na wò. Mebe ele wɔ ge na wò. Elabe egblɔ be míaƒe Mawu la, dziƒo Mawu ya, meka aʋatso o. Mawu ya, eyae tsɔnɛ eƒe amenuveve kɔna ɖe amewo katã ƒe agbe dzi. Ame si ke metsiana ame me o, yi ke lɔ̃ be yeayra ame sia ame. Fiẽ sia, mebe fiẽ sia ɖe, dzidzia nenɔ me ko. Dzidzia nenɔ me ko. Aƒetɔ, eya ta meva ɖo. Eya ta mele se mawunya ɖo. Eya ta mele radioa gbɔ ɖo. Aƒetɔ la la tso wò le afi ma zã ya me. Eye nu nyui aɖeke ŋutɔ yi ke wòtsɔ va mate wò ɖeke ŋutɔ o. Aƒetɔ la aɖe yeƒe dɔmetɔtrɔ fia mi le wòtrɔ ya le Yesu ƒe ŋkɔ me. Gblɔna be amen. Gagblɔna ke be amen. Gblɔ na amen sesẽ ɖe ɖa mase la. Amen. Me sia ame ne bɔbɔ ta, wòamia ŋku azɔ. Mawu ƒe amenuveve ya ele gbesɔsɔ be yeatsɔ nu vɔ̃wo katã ke wò. Mawu ƒe amenuveve ya le teƒe ya le fiẽ sia le gbɔwò le radioa gbɔ ɖaa. Ame sia ame ka yɔ Aƒetɔ la be ŋkɔa, woaɖee. Mawu ƒe amenuveve ya ele sra eye age ɖe agbewo me. Eye fika ke nèle fiẽ sia, amenuveve ma, Mawu ƒe ɖeɖekpɔkpɔ ya, Mawu ƒe tsɔtsɔke ya, Mawu ƒe vovokpɔkpɔ ya, ele dzi ɖekawɔwɔ kpakple Mawua? Ele dzi be yeawɔ ɖeka kpakple Aƒetɔ la fiẽ sia? Fika ke nèle o, kɔ asi ɖeka ɖe dzi. Kɔ asi ɖeka ɖe dzi. Nye be ɖe wò agbagbadzedzewo mate ŋu awɔe o. Wò kɔnyinyiwo mate ŋu awɔe o. Ɛ̃, ɖeke ŋutɔ mate ŋu aɖe Mawu ƒe ame ɛ ɛ ɛ mate ŋu ana be Mawu la kpɔ mlɔenyi na wò negbe dɔ si ke Yesu wɔ ɖe tawò ko. Ebe Aƒetɔ nye nye si. Aƒetɔ nye nye si nɔ gblɔm le radioa gbɔ, kɔ asi dzi, kɔ asi dzi le radioa gbɔ. Be Aƒetɔ nye nye si. Menye nye nye si ɖe nye fɔbubuawo katã tso. Nɔ gblɔ nɛ be Aƒetɔ ɖe nu vɔ̃ ƒe metsonuwo katã ɖa le agbenye me. Aƒetɔ, azɔa mele dzi ɖeɖe. Fi ka nèle o? Kɔ asi dzi, kɔ asi dzi, kɔ asi dzi le radioa gbɔ. Eye nàtso. Ne ègbe le radioa gbɔ hã, ne xɔe se vavã tso. Elabe xɔe se be Yesu ku ɖe tawò. Eye nye Mawu ƒe Alẽvi la. Eye nye ame si ke va be yeaɖɔli mía teƒe, yeakpe fu ɖe teƒenye. Eye wòtsɔ eƒe agbe tsɔ na ɖe tenyeƒe. Kpɔ ɖa, mele kpɔe. Eye nye ame si ke nye ɖela nam, ame si ke xɔ teƒenye ku ɖe tanye. Gblɔ nɛ be, Aƒetɔ, melɔ̃ be madze yowòme. Tɔtrɔ meli o, tɔtrɔ ɖeke ŋutɔ megali o. Aƒetɔ, melɔ̃ be maxɔ amenuveve. Tɔtrɔ meli o lo, tɔtrɔ ɖeke ŋutɔ meli o. Medo nugbe be ɖe Aƒetɔ natsɔ nye nu vɔ̃wo akem ne makpɔ agbe. Tɔtrɔ megali o, tɔtrɔ ɖeke ŋutɔ megali o. Eku ɖe tanye le atitsoga ŋuti. Mexɔ eyama dzi se ɖikeke manɔmetɔe bena Aƒetɔ mexɔe se la, mexɔe se be wò amenuveve la ava gbenye me le zã ya me le Yesu ƒe ŋkɔ me bena nadze bubu ƒe agbenɔnɔa gɔme ne eya nye wò nyametsotsoa. Aƒetɔ, me, mekpɔ wò Mawu ƒe alẽvi la eye mexɔ eyama dzi se eye le fiẽ sia wɔ nyametsotso be Aƒetɔ meɖe asi le nu vɔ̃ yiwo katã mewɔna be agbenɔnɔ ŋuti. Gblɔe nɛ be Aƒetɔ metrɔ ɖe ŋutiwò. Gblɔe ga gblɔe gblɔe be dɔ yiwo katã nèwɔ ɖe tanye le atisoga ŋutia, medzi be gaƒoƒo ya mea, gaƒoƒo ya tututu mea, yi ke medo dzi ɖe nuwò la, Aƒetɔ, medzi be eya katã nava me nam. Aƒetɔ, medo gbe ɖa be yewo katã neva me nam. Míado gbe ɖa ɖe tawò, Fofo. Le Yesu ƒe ŋkɔ sese ma me, meda akpe na wò. Aƒetɔ, mída akpe ɖe wò lɔlɔ̃ ta, wò amenuveve ta. Mígada akpe ɖe tsɔtsɔke faa, ɖeɖekpɔkpɔ faa, yi ke mehiã be míaxe fe aɖeke na o. Elabe Kristo xe fewo katã ɖe mía ta. Yesu xe fe ɖe ame sia ame ta. Aƒetɔ, medo gbe ɖa be wò nublanuikpɔkpɔ, lɔlɔ̃, amenuvevea ɖee fia ame sia ame le fiẽ sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Tsɔtsɔke nesu ame sia ame yi ke le trɔ dzi me fiẽ sia dzi eye wole dze yome. Vovo nesu wo si, xɔxɔ nesu wo si. Aƒetɔ, wò ɖeɖekpɔkpɔ be dzidzɔ nesra tso dometɔ ɖe sia ɖe ƒe agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ, ŋlɔ woƒe ŋkɔwo ɖe agbegbalẽa me le dziƒo. Medo gbe ɖa be wɔe na wo nenema pɛpɛpɛ. Ale be ɖeɖekpɔkpɔ ya ƒe dzidzɔ kple dziɖuɖu kpɔkpɔ ɖe nu vɔ̃ dzia ne ge ɖe wo me. Ɖo kpe dzi Aƒetɔ, ɖo kpe dzi le ame sia ame ƒe dzi me. Akpe na wò le Yesu ƒe ŋkɔ sesẽ ma dzi. Míedo gbe ɖa le gbɔna be amen. Akpe ne Mawu ɖe afɔ si ke neɖe dɔ yi wowɔ elabena ebe ame sia ame si ka dzi Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ la, woaɖee. Eya ne wɔ ya, afɔ ya yi ke neɖe ya, ɖeɖekpɔkpɔa enye tɔwò fiflae. Eye míaƒe toƒoɖolawo e wole mia woawoe be nɔmbawoe míenana mi. Nenye be miese mawunya vɔ la, míetsɔa nɔmba ɖewo tsɔ nana mi. Ne miyɔ ɖeke be nɔmbawo la, nɔvi nyui aɖewo axɔ mi ana mi toƒoɖo elabe mímekpɔ kpa haɖe o. Zã ɖe ya mígagbɔna ado gbe ɖa gatoto kple vovo age ɖe agbe me fiẽ sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Gblɔ nam ɖa le aƒe me bena, Amen. Wozɔ. Ame yiwo katã wɔ tiatia le zã ya mea, miawoe zɔ va Mawu ƒe ƒomea me. Wozɔ va Mawu ƒe ƒomea me. Eye nɔmba yiwo míayɔ fifia na ayɔ ɖeke be nɔmbawo eye na a ayɔ zi ɖeka zi ɖeka. Aya megaƒo ɖe eme o ne woaxɔ wò le ka godo ana wò toƒo ɖo. Ele Radio de l'Evangile dzi le gaƒoƒo ya me. 93 04 38 38 zi eve alo 92 32 0 0 0 6 bla sieke vɔ tɔ̃ ɖekɛwo kple ame ene bla tɔ̃ vɔ nyi bla tɔ̃ vɔ nyi alo bla sieke vɔ ve bla tɔ̃ vɔ ve ɖekɛwo ɖekɛwo zigbɔ zi eve ɖekɛwo kple ame ade. Ta míele kpɔ mɔ na miaƒe yɔyɔwo le gaƒoƒo ya me. Ame ya katã miayɔ. Ame yiwo katã gbe wɔ tiatia tsɔ miaƒe agbewo na Yesu le zã ya me ko la, ke miwɔ tiatia nyuitɔa ema miwɔ. Tiatia nyuitɔa kekeake amegbetɔ ate ŋu awɔ le eƒe agbe me hafi adzo gbe ɖeka ye ma nèwɔ. Ye mae sista nèwɔ, brɔda nèwɔ. Nu ka wòle be míawɔ azɔ? Tsɔ wò alɔmekaƒomɔ alɔmekaƒomɔvia nàyɔ 93 04 38 38 92 32 00 06. Akpe na mi. I am one of the converts. I want to enjoy this honorable life of grace. Mègadzo o loo, ɖoɖoa mekpɔ kpa haɖe o. Míkpɔtɔ le mia gbɔ va se ɖe esime ke Mawu ƒe ame la gatrɔ ava ava do gbe ɖa ɖe mía ta. Please look at your screen. There's a link there. Click on it. Fill the form and submit it. Check very well. Look at your link. Click. Míekpɔtɔ le mia gbɔ. It will drop a form. You Mí will mekpɔ fill. ɖe asi le mɔa ŋuti haɖe o. Your name, your telephone number, Nu si your ke address, mí and submit le the form. nana mianya ame yiwo tsɔ miaƒe agbewo na Kristo le zã ya. Nɔmba yiwo yɔ míele fifia, woawoe miatsɔ awɔ dɔ. 93 04 38 38 92 32 00 06. Plus 2 3 4 9 1 5 4 4 4 9 2 6 3. I take it again. Plus 2 3 4 9 1 5 4 4 4 9 2 6 3. Mido dzaa. Míedo woe zɔ. Ne miame yiwo katã tso nya be agbe na Kristo le zã ya me, nyametsotso nyuitɔa ye ma. Tsatsa nyuitɔa ye ma nèwɔ. Eye nɔmba yiwo míeyɔ fifia, woawo dzie miato ake ɖe mía ŋuti le le eka godo. 93 04 38 38 92 32 00 06. Akpe na mi. Mawu neyra mi. Le ƒe ma dzidzime la, míegatrɔ gbɔna ado gbe ɖa ne Mawu ƒe yayrawo natsa akɔ ɖe míaƒe agbe dzi. And be talking to God and say, Lord, tonight is my night. Don't pass me by. Tonight is my night. To na Aƒetɔ la bena egbe nye gbe. Mègato ŋutinye o. Ɖela megato nunye va yi o. And if they have attended to you, as somebody who has just given his or her life to Christ, please close your eyes and be praying and say, Lord, visit me. I need a double miracle. One. To na Aƒetɔ la bena yehiã nukunu zi gbɔ zi eve le fiẽ sia. Yedi be yeakpɔ gaɖeɖe, yeakpɔ katutu, yeavo, yeayi ŋkɔ. Gblɔ na Aƒetɔ la, atɔ na wò, awɔe na wò. Esena gbedodoɖa. Let's be fast. Please, if you gave your life to Christ after the pastor's message and no counselor has come to you, can you wave your hand? They've not attended to you. You've not given your data to them. Please wave your hand anywhere you are. Counselors, identify those who are waving their hand and ensure they are helped. Let's do that quickly. Once they are through with you, then you have your seat and be praying, talking to God, and say, Lord, Míayi gbedodoɖa dzi I need more. eye míanɔ anɔ dzra mía ɖokuiwo ɖo be Aƒetɔ, aɖika ɖewo le agbenye me eye mehiã be na aɖe wo ɖa elabe mele kpɔwòm wò si ke nye Mawu ƒe alẽvia, nye ŋkuwo katã le dziwò. Aƒetɔ, meva gbɔwò le fiẽ sia be na akasim. Yesu la kasi wò le zã ya me. Ana be be ŋugbedodo la do ŋuti na le agbewò me. Eya ta le hadzua gbɔ ɖa, nɔ do gbe ɖa, tɔ gbedodo ɖa, tɔ gbedodo ɖa, elabe naneke meli si ke Mawu mete ŋu wɔna o. Elabena ame siwo katã zɔna le dzɔdzɔenyenye kple toɖoɖo me la, Yehowa metea wo nu nyui aɖeke be o. Anyɔ dɔme na wò le fiẽ sia. Counselors, if you are true, please indicate. We are waiting for you. Zã ɖea Online, gbedodoɖa check your link. ayi edzi. Click on the link. A form will drop. Fill the form and submit. Ebe yɔ meke ma matɔ na o. Maɖe nu gã kako siwo menya o la afia wò. Ebe ame sia ame ke ƒo ʋɔtrua la, woʋunɛ nɛ. Ame si ke bia la, wonanɛ. Aƒetɔa le lalam be gbewò neɖi ko ne yeasee le zã ya. Haleluya. Ele lalam ko be wò gbe neɖi ne yease. Nu si ke nye agba le dziwòa, gblɔe nɛ. Afi ke dɔlélea le na wòa, nɔ xɔe se xoxo be Yesu aɖe dɔléle ma ɖa le edzi. Haleluya. Aɖe dɔlélea ɖa le dziwò. Yesu ɖena dɔléle ɖa le ame dzi. Awɔe na wò le fiẽ sia aɖe dɔléle wɔwo katã dzo. If counselors are true with you, close your eyes, be talking to God, praying. Yi gbedodoɖa dzi. God for supernatural. Bia Mawu be fiẽ sia nena ye vovo. Eya ŋutɔ nena wò vovo. Because the man of God said he's coming to pray for you. Don't be in a hurry to go. We have vehicles to take you home. And your package of miracle is here. Nukunua ele teƒe ya. Xɔ Aƒetɔ la dzi se ko. Xɔ Yesu dzi se ko. Tɔtrɔ kpata age ɖe wò agbe me. Le madzidzi me la, Mawu ƒe ame ava ado gbe ɖa ɖe mía ta. Eya ta nu si ke nye wò dzimedzidziwo la, ɖee gblɔe nɛ. Ɖee tsɔ gblɔ nɛ le fiẽ sia. Fi ka ke mi ɖale le loa me, fi ka ke mi le le se miabe ŋkɔ le Togo dua be teƒe sia teƒea, Mawu dza ka asi wò le zã ya me. Hallelujah. Ezã ya le tɔxɛ ɖe ŋutɔ lo. Mawu dza ka asi ame sia ame le zã ya me. Elabena eɖoe be yeawɔ nyui na mí. Míabe Mawua ewɔna nyui na ame. Fi si woyi la, hewɔna nyui. Nukudɔyɔla ye nye Yesu. Ne dɔnɔwo kpɔe la, wohayana. Ne dɔnɔwo kpɔe la, woƒe lãmewo sẽna. Yesu nane wɔ ge na wo le zã ya me yi ke maŋlɔ be o. Aƒetɔ la le dɔ ɖe wɔ ge le mía dome fiẽ sia. Elabe naneke mesesẽ nɛ akpa o. Naneke wɔwɔ mekpe ne míaƒe Mawua akpa o. Yesu dea dziwò kpɔ le zã ya me. Elabe zã ya tɔwoe. Kpɔ mɔ na Mawu be awɔ nu nyui aɖe na ye le fiẽ sia. Míaƒe Mawua nukunu ƒe Mawue. Naneke ƒe wɔwɔ mesesẽ nɛ akpa o. Aɖe dɔléle woawo dzo. Aɖe kakawo katã dzo. Yesu ye wɔnɛ. Tsɔ wò mɔkpɔkpɔ katã da ɖe eyama dzi. Fi ka ke mi ɖale o, le Afrika dua me o, le du sia du me, le duta, Mawu ƒe ŋusẽ gbɔna gbɔwò le gaƒoƒo ya me. Counselors, we are still waiting for you. Make sure all the covers are reached. Yehowa do eƒe asi ɖo ɖa le zã ya me. Edo eƒe asi ɖo ɖa le zã ya me. Edo eƒe asi ɖo ɖa be yeaxɔ na wò. Aɖe wò. Meka nu ka ke me tom nèle o. Meka leke dɔa elé wò tsi nètsi aba dzi ɖo o. Meka leke kansɛra egblẽ nu geɖe le ŋutiwò o. Haleluya. Mawu awɔ mo yaa na wò le zã ya me. Thank you, counselors. You are doing a thorough job. The Lord bless you. Mawu aɖe le alako. Bless you. No soul Be wò gbe naɖi that has ne decided for the Lord yease. should be left unattended to. Thank you for the good job you are doing. The Lord will renew your strength. Gblɔe ne yama ko, Mègake ɖi aɖeke le wò dzi me o. Ele lalam, haleluya, be wò gbe naɖi Counselors, ne yease. if you are true, signi- give me a signal. I'm waiting for your signal, counselors. No Aƒetɔ la le counselors should be klalo. sitting now. If you are true Ele klalo wòtrɔ ya with the cluster they gave to you, awɔ go to the next nyui cluster. aɖe na mí. We have a lot of souls. Awɔ nu nyui aɖe na wò. Ale si ke wole tsã la, nenema ke wogale egbe. Nenema ke woaganɔ tsɔ ɖe mavɔmavɔ. Elabe wona mínya le Mawu nya me be Mawu si ami nɛ. Mawu be ŋusẽ le eyama dzi ye ŋusẽ ma le eƒe ŋkɔa me. Eya ta pastor gblɔ bena ne míese amen kpɔtsia, ne edo gbe ɖa gblɔ be le Yesu ƒe ŋkɔ me míeɖe amen ko la, dɔléle wa Yesu ɖe dzo. Adzi magase eƒe ŋkɔ o. Nukunuwo tɔ dzɔdzɔ. Nukunuwo tɔ dzɔdzɔ gɔ̃ hã hafi woava do gbe ɖa. Mawu le ka sia ame ɖe vɔ. Mawu le yɔ dɔ ame aɖe vɔ. Ame aɖe le tsitre le aba dzi. Ewɔe ke tsi aba dzi eteƒe dzidzi. Nyemenya dɔ ka lém nèle ya o. Vɔ le zã ya me yi ke le radioa gbɔa, le Yesu ƒe ŋkɔ mea, eya tso le aba ma dzi. Magamlɔ aba ma dzi o la, atsi tre le aba ma dzi le zã ya me. Wobe operation na wò. Yesu ƒe ŋusẽ aɖe dɔlélea dzo. Operation ma ma mava eme o. I'm pleading with you. If they've not come to you, please stand and wave your hand and said, I am for Jesus. I Yesu am be for Yesu Jesus. be ŋusẽa I've given my life to Jesus. ekpe dɔlélewo katã Counselors dzi. will come to you and attend to you. Counselors, please. Ekpe xaxawo katã dzi. Etrɔna ame ƒe ŋutinya. They are raising their hands and help them out. Let's do that quickly. Let that do that, do that quickly. Yesu ƒe ŋkɔ la, ŋusẽ le eme, katutu le eme, dɔyɔyɔ le eme, agbe le eme, xɔname le eme. Counselors, remember, write legibly in capital letters. If you don't know how to Mexɔe se spell bena it, nye ame yiwo katã do gbe ɖa alo le mɔ kpɔm la, nenye be egbe nye zi gbãtɔ mitsɔ miaƒe agbe na Yesu la, mina nɔmba ɖe yiwo dzi miato eye miana ne nɔvi nyui aɖewo axɔ mi le ka godo ale be woatsɔ beléle si ke hiã la na mi. 93 04 38 38 92 32 0 0 0 6. You just joined now, or you didn't hear when we gave the announcement, and you are online listening, and you gave your life to Christ. Check your screen. There is a link there. Click on it. A form will drop. Fill the form and submit. And if you listen via radio or television, please Ame yiwo katã send le se mia SMS ŋkɔ gaƒoƒo ya me le or WhatsApp yaʋalawo dzi, radio dzi, telewo dzi. 234 915 Mi nɔ mɔkpɔkpɔ me le fiẽsi ya. 9263. We are waiting for you. Eye nenye be wodo gbe ɖa vɔ gɔ̃ hã, ne Mawu ka asi wò, Mawu wɔ nuku ɖe na wòa, nɔmba yiwo dzi nàto atsɔ ɖaseɖiɖiwo ɖo ɖa ye ke ganye 93 04 38 38 alo 92 32 00 06. Gamea su azɔ, gamea su, gamea su, tso, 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 tso. Ame yiwo katã le radioa gbɔ, gamea su be mia, miaxɔ asi kaka tso Aƒetɔ la gbɔ. Haleluya! Kafukafu na Mawu. Keka ele aƒea me ɖe ame be kafukafu na Mawu. Gamea su azɔ. Nukunua wòava ɖo vɔ. Aleluya. Mexɔe se. Aƒetɔ neɖo kpe dzi le dziwò me ɖaa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Do ŋkui be eya nana ame vona, etua ka eye eɖea Mawu ƒe ŋusẽ fiana ame sia ame. Kristo exe fe be nàkpɔ dɔyɔyɔ, katoto, axɔ nukunu, nukunu ma zã ya mea èle xɔe. Kɔ alɔ ɖeka ɖe dzi nenye be afi aɖe le vewò, dɔléle ɖe nye agba na wò le teƒe ya loo. Ame yiwo katã le se ŋkɔ anyi le telewo dzi, le radiowo dzi, ame yiwo katã le se ŋkɔ anyi le duta, fi ka ke mieɖale o, Mawu ƒe ŋusẽ gã ma akasi mi le zã ya me. Ewɔe na ame bubuwo, awɔe na wò hã. Ŋku yiwo gbã aʋu, gbafawo atso azɔ azɔli. Nutete mawo katã nàdi magakpɔe o. Edɔ ma yiwo yɔ ŋkɔ ɖe be dɔmadamada, Aƒetɔ la ƒe ŋusẽ la ka asi wò eye wò lãme asẽ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Kalvari ƒe ŋusẽ ma mado kpo dɔ le agbewò me o. Kristo ƒe vɔsa ma anye nu dzodzro le wò agbe me o. Nu si ke wodzra da ɖe anyi na wòa, naneke ŋutɔ mate ŋu axe mɔ nɛ o. Da asi ɖeka ɖa fi yi ke le vewò ma, nàtsɔ atsi ɖeka ɖe edzi eye nàse gbedodoɖa ƒe nuwuwua. Aƒetɔ la aɖo kpe dzi le agbewò me. Fofo, le Yesu ƒe ŋkɔ sese ma me, míeva le yɔwòm elabena viwò yiwo katã do dzi ɖe nuwò la, Aƒetɔ mado ŋukpe mo na wo o. Medo gbe ɖa feflae. Ame sia ame yi le kpɔ mɔ na yeƒe nukono, yeƒe dɔyɔyɔ, yeƒe gaɖeɖe la, Aƒetɔ na na ame sia ame woaxɔe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Medo gbe ɖa be ɖe ŋusẽwò fia tso ta be dzodome kaka va kɔ ɖe afɔkɔe dzi, ŋutilã be afi ɖe kpekpe yi ke dɔléle, lãmegbegblẽ ɖe le la Aƒetɔ, kasia ameawo yɔ dɔ wo katã le Yesu ƒe ŋkɔ me. Kanser be dɔléle menya wo le afi ma do go le Yesu ƒe ŋkɔ me. Dɔmadamadɔ katã mede se na mi, midzo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ame aɖe yi ke ye eʋu kɔkɔ alo ʋu yi dzi be dɔ le dom ƒo nɛa, nexɔ asi kaka fuflae le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ medo gbe ɖa be kaka yiwo kple dɔléle yiwo li eteƒe didia, zã ya la, nukunuwo kple dɔyɔyɔ nesu wo katã si le Yesu ƒe ŋkɔ me. Gbɔgbɔ vɔ̃wo ƒe vevesese doname le do vevesese na ame aɖe. Aƒetɔ mede se na gbɔgbɔ ma nedo go le afi ma le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mebia be ame yiwo katã ŋku gbã na kasiwo ne wobe ŋkua neʋu. Ŋku ma yi ke gbã mede se na wo be ʋu nàkpɔ nu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eto yiwo ku etoawo katã nese nu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aɖetutuwo katã neƒo nu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Lãme gbegblẽ, gbɔdzɔgbɔdzɔ ɖe kpekpe yi ke le do vevesese miaƒe lãme la, Aƒetɔ, ɖe ŋusẽwò fia hayawo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ame yiwo katã le se ŋkɔnye le kaka fi si ke míele ɖoɖo ya wɔm lea, nukunu ŋusẽwòa nezɔ kaka woayi wo dometɔ ɖe sia ɖe gbɔ. Ame yiwo katã le teƒe vovovowo le se mía ŋkɔ Ame yiwo le se mía ŋkɔ le internet dzi, Aƒetɔ yɔ dɔ wo katã le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nukunu ne kaka ɖe afi sia afi. Katoto ne kaka ɖe afi sia afi. Dɔyɔyɔ ne kaka ɖe afi sia afi. Vovo ne su ame sia ame si. Aƒetɔ mexɔe se. Woxɔe se. Mía katã míexɔe se be wò nya eɖo kpe dzi loo. Akpe na wò. Míenya bena etɔ na mí. Míexɔe se be esu mía si vɔ. Míakpɔe le miaƒe ɖaseɖiɖiwo me. Ɖo kpe dzi loo be nukunu ŋusẽ wa egakpɔtɔ le yeye. Míeda akpe na Aƒetɔ le Yesu ƒe ŋkɔ dzi míedo gbe ɖa le. Gbɔna be amen. Mawu yra wò, exɔ nukunu vɔ. Do ɖokuiwò kpɔ. Ye nu si ke mete wɔna tsã oa, dzewɔwɔ. Dzewɔwɔ ɖe abe Mawu ƒe nukunu ƒe ŋusẽ ma, eka asiwò le zã ya me. Eye nu si ke na wòkɔe nye be aɖi ɖase ato 93 04 38 38. Hallelujah. Alo nàɖi ɖase ato 92 32 0 0 6. Yɔ, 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 yɔ zi ɖeka. Yɔ Radio de l'Evangile. Yɔ, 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 yɔ. Elabe nukunua menye be ma, ma, ma va be nya ye o. Mawu wɔe na ame sia ame. Aƒetɔ la kasi mí. Aƒetɔ la yra mí. Aƒetɔ la wɔ dɔ nyuiwo le míaƒe agbe me zã ya me. Oo, va. Yɔ nàtsɔ wò ɖaseɖiɖiawo tsɔ ɖo ɖa ne mía katã míakpɔ dzidzɔ agblɔ be Yehowa wɔ nu gãwo na mí, wɔ nu gãwo na mí. Eye nàyɔ mí le 93 04 38 38 92 32 00 06. Aƒetɔ la eka asi ame aɖe. Aƒetɔ yɔ dɔ ame aɖe. Elabe eƒe ŋusẽ la kaka ɖe afi sia afi eye wòle amewo ƒe nɔnɔmewo trɔm. Atrɔ alo etrɔ hã wò nɔnɔme vɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ame yiwo katã Aƒetɔ ka asi le zã ya nu megakpe mi o. Enu ɖeke ŋutɔ megakpe mi. Miyɔ le 93 04 38 38 alo 92 32 00 06. Akpe na mi. Your miracle is there with you. Do what you can't do before. You discover the miracle is there. What you have not been able to do. Nu si ke mete wɔna tsã oa, You've not been able to te wɔwɔ. stand. Stand now. Wɔ ame ke tension lé kplibɔ tsi aƒe me, mete léna nu o, mete kɔna abɔ yina dzi o, afɔ me yina dzi o. Ese mawunya ya, xɔ gbedodoɖa ya dzi se gaƒoƒo ya me la, tɔ numɔ katã wɔwɔ le eƒe Aƒetɔ la, eɖe dɔlélea dzo ɖa le dziwò. Eɖe dɔlélea ɖa dzo ɖa le dziwò. Ele dzɔ elabe Mawu be ŋusẽ ekaka ɖe loa me, dzoa katã me. Haleluya! Ekaka ɖe afi sia afi. Numadzɔkpɔwo le dzɔ, amlimanuwo le dzɔ, kekeviwo, amewo le tsikpo le me, le tsitre, le zɔ. Haleluya! Mawu ƒe ŋusẽ le mía dome. Mawu ƒe ŋusẽ kaka ɖe loa me katã eye míenɔ te kpɔ miaƒe ɖaseɖiɖiwo. Míenɔ te kpɔ miaƒe ɖaseɖiɖiwo elabe Biblia bena míeɖu wo dzi to míaƒe enume ƒe ɖaseɖiɖiwo hã me. Haleluya! Mawu ƒe ŋusẽa tɔ dɔ dzi. Mawu ƒe ŋusẽ le mía dome. Yɔ ne nàtsɔ wò ɖaseɖiɖiwo tsɔ ɖo ɖa. As you discover, shout and come out. Shout and come out. Shout and come out. There is joy in the camp. Dzidzɔ ele aƒewò me. This is a global joy. Dzidzɔ ele afi sia afi. Nukunuwo ele dzɔ. Amewo le ɖe asi le ekpowo ŋuti. Woɖe asi le bekiwo ŋuti. Tsikpo le kekeviwo me. Ŋkunɔwo le kpɔ nu. Mawu ƒe ŋusẽ. Ekaka ɖe afi sia afi. Ele ɖe zɔ le mía dome. Mawu ƒe ŋusẽa ele wɔ dɔ. Yes, please come to the my left hand side now. Our counselors are there waiting for you. As you just discover what God has done, come out. Ne wò ame aɖe nèkpɔ nu yi ke Mawu wɔ na wò le fiẽ sia, nèkpɔ asi yi ke Mawu ka wò le zã ya me la, naneke meli na wò tsɔ wu be nàyɔ nɔmba yiwo míeyɔ fifia eye nàna mía katã míakpɔ dzidzɔ. Elabe Mawu ƒe ŋusẽ ekpɔtɔ le dɔ wɔm le mía dome. Nukunu va sie le ɖi ne wò ŋutɔ ŋku li nàkpɔ teƒea mele fa o, mele bɔbɔ kura o. Amlimanuwo le dzɔ eye mexɔe se be menye Nigeria ɖeɖe ko le dzɔ le o, ele dzɔ le Togo dua hã me. Míle kpɔ mɔ na miaƒe yɔyɔwo, yɔyɔ ya sɔgbɔ le zã ya me elabe míaƒe Mawua nukunu ƒe Mawue. Amea le kekevi me wotee va, wokɔkɔ kekevia ɖe ayame eye ye ŋutɔ tɔ zɔzɔ. Mawu ƒe ŋusẽe ma. Come and sing, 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 sing. The power of God is here. Jehovah Jireh has done me well. Come and join me, sing hallelujah. Jehovah Nissi has done me well. Come and join me, sing hallelujah. Jehovah Jireh has done me well. We are serving a God of miracle. Can you see? Can you see? Can you see? We are serving a God of miracle. Join and sing. If you are happy, sing and sing. Congregation, sing. We are serving a God of miracle. Counselors, please get them ready to share their testimony. Please, please be fast. We want to listen. We want to hear the testimonies. Why not waste time? We are, we are ready. We are ready now. We are ready now. Amen. Amen. We'll listen to the first testimony. Míase ɖaseɖiɖi gbãtɔa Then we go to Kano. eye emegbe míadzo yi Kano le takpekpe gã sia mea. Míase ɖaseɖiɖi ɖewo le afi sia afi eye míaɖe fia mi be enu si Mawu ƒe ŋusẽ ate awɔ. Prosper. He was healed of febrile convulsion last month during the last global crusade. The mother will testify on his behalf. Praise the Lord. Kafukafu na Mawu. Praise the Lord. Kafukafu na Mawu. My name is Barry A. Beta. Ŋkɔ nye nye I'm from Beta. Bori region, Rivers State, Nigeria. I'm here to Metso testify Nigeria. the goodness of God. Medzi ma ɖe gbeƒã Mawu ƒe nu nyuiwo katã wowɔ ɖe eh, vinye ŋutsu ƒe agbe me si nenɔ te le ha ha dzi na ma. Eh, ɖevia nɔ dɔ lém eh, kɔsiɖa eve kɔsiɖa eve ɖe sia ɖe megbe eye hafi eh, takpekpea si míewɔ ɣleti si ne va yia wòadze gɔme eye And it's disturbing to the extent that the eye eva va me be left me to unconscious about 2 days. eh, le takpekpea me míenɔ ta gbe dom ɖa be Mawu ne meyɔ nɔvinye nyɔnu eye mebia be ne wòa awɔ ɖeka kpakplem le xɔse me ale be Mawu ne trɔ yeƒe ŋku ɖe mía gbɔ eye Mawu yɔ dɔ ɖevi sia le takpekpe si ne va yia me eye abosam ƒe ɖoɖo siwo wòwɔ meyi edzi medze edzi o. Eye esi mía mía ɖevia xɔ dɔyɔyɔa, míeva kpɔ bena be eh, emegbea ɖevia ganɔ ɖeke ƒe enu si me tom wolea tsã tom eye mebia Mawu be Mawu ne wòa ayɔ dɔe ɖevia biblo blibo. Eye eva va eme bena esi míenɔ ɖoɖoa wɔm la, Mawu si ne wɔna nuwo katã eh, meyi kpakple ɖevia esi meɖo teƒe ma esi pastor nɔ gbe dom ɖa be míatsɔ asi de eh, afi si ne le mía vem vem la, metsɔ nye asi da ɖe ɖevia dzi eye meda akpe na Mawu bena be nye to na Mawu bena be meda akpe na wò. Nyemedzi be ɖoɖo sia ne woagayi edzi o ne eh, míekpa meto na Mawu bena be naxɔ dɔyɔ. Esi Mawu ƒe ame gblɔ bena be eh, xɔ dɔyɔ le Yesu ƒe ŋkɔmea, eya eh, mese ame ma eya ɖevia ƒe nuwuwua eye ma kuxia ƒe nuwu ma. Ɖaseɖiɖi evelia ka nye ŋutɔ ɖokuinye. I have God did not create me with the sickness of asthma. I have Miekpɔa, never esi Mawu wɔm la kava se ɖe eh, eh, ɣeyiɣi aɖe me la, nye Mawu mewɔ ŋgɔ kple asthma ƒe dɔ gake meva do go bena bena a medzo va le asthma ƒe dɔ lém gake eye meva nɔ ɖokuinye biam bena ɖe nu ka tae dɔ sia va le lényem ɖo. Me bena ma abosam da dze eye wòtsɔ dɔléle sia ɖe le nye me eye enu sia nɔ ve eh, kuxi dom nam be nyemate awɔ dɔ aɖe o. Ewɔna bena be medzo xɔna bui alo dona ʋui nam ga sia game edziedzi. I said, which type of condition is this? Eye mebia ɖokuiwo be nɔnɔme ka nye sia Mawu ɖo la ɖɔli nye nɔnɔmea eye Keep on praying till God menɔ gbe dom ɖa eye Mawu se nye gbedodoɖa. As our daddy in the Lord, pray that God should, that we should lay our hand in what Mawu be be míatsɔ asi da ɖe afi si ne le mía vem eye metsɔ asinye da ɖe ɖokuinye dzi eye mebe dɔ sia ne wòaxɔ dɔyɔ le Yesu ƒe ŋkɔme eye mekpɔe bena be Mawu yɔ dɔm vavã eye esi meyi ame bena nyemano atike o eye menɔ te ɣleti ɖeka nyemexɔ nyemeno atike o nyeme womedo abi nam hã o ebe ɣleti tɔ̃ sɔŋ eh, ɣleti ade eye ƒe ɖeka eye esi menɔ nu ƒom na mi fia mexɔ dɔyɔyɔ blibo eye dɔyɔyɔ sia dɔléle sia dzo kafukafu na Mawu. Míaƒo asi kpe na Yesu. Vovokpɔkpɔ ablɔɖevinyenye. Kafukafu na Mawu. Is Sister Laser Double. She stood in for her elder brother's wife last night during the ministration. She has been in labor for about 2 weeks, but after the GS ministration last night, God delivered her, the woman put to bed safely. We shall hear from her. Praise the Lord. Kafukafu na Mawu. Jinu bari me do ne umne elo. Wa ta wuga tona bakai. Wi damye ana ma iko di ki to bari abe no elo to yere be ala bara yele be. Chanda uga mko ne mne ko ado iki yakinya akona dabe nyete ke me ayira eto esa ere agia. Ma ina to mne ya. Bako mene ko amana zibe ne dam. Mko ne ko me yira kama ko bari kumoye. Me asere lo to mele be me asere mele be afia na wuga. Lo be ne dam le itole atoji to be akona le ro. Mko ke bari me sine do me so didi bo te. Ere so didi bo kale so didi bo wi le batanga. Me asere lo to ile be ebube Jesus. Praise the Lord. Our sister from Ogoni here. Kafukafu na Mawu. Mía mía nɔvia ƒe ŋkɔ nye Leisure Double. He stood in for the younger brother's wife. Eva teƒe ya ɖe enɔvia ŋutsu ƒe srɔ̃ ta. Have tried, nothing have happened. Her faith is that our sister, nobody should take her to any place. She will be here. And the younger brother, the younger sister, have to come back here and study for her and say, the Lord will answer her prayer. The Lord that give her the beret will answer her. And as she come here last night, he now petitioned the Lord. He will pray throughout. As the man of God was say, any problem again, he have been praying, asking God to answer that prayer. As he stepped down after the prayer, the man of God, as he stepped down into the compound, the sister delivered a bouncing baby boy. Praise the Lord. Mía nɔvia nɔ ɖase ɖim ku ɖe nɔvia ŋutsu ƒe srɔ̃ ŋuti ebe ele xɔ nya xɔm ɖe akɔ na nɔvia srɔ̃a be wòate adzi vi eye esi Mawu ƒe amea do gbe ɖa megbea ye wona nya bena ye nɔvia ƒe srɔ̃a dzi via. To the WhatsApp number we've mentioned before. Let's listen to the next testimony. After this, we go online. Sorry, wait, wait. Praise the Lord. Brethren, praise Master Jesus. Nɔviwo kafukafu na Mawu. To return my glory to God Almighty. Meva be makafu Yehowa esi nezã mía ƒe pastor. Just a day crusade that was held in Bori. So I came on that day, and when I was here, I was really devastated because I lost my husband newly. And I made up my mind I'm going to leave Ogoni land. But that particular day, when I came for that crusade, I was crying and weeping. After that day, when I got home, our daddy, the Lord, appeared to me in the dream and told me, said, daughter, the Lord said I should tell you, don't leave Ogoni. Stay in this land. I will help you. And since that time, Ebe mía nɔvia bena be ye ye srɔ̃ va ku eye ye gblɔ be yeadzo le yi nɔƒe si yelea be ya to the glory of God Almighty, the ministry is moving forward. And I was 1 month pregnant when he died. I gave birth successfully. Only me gave birth successfully. Ye be yeadzo le nɔƒe si yelea eye esi ye gblɔ le be tame be fi si wona yeadzo le yeadzo le teƒe ma gakea esi ye va doa alɔ ye va kpɔ be Mawu ƒe ame ye va kpɔ Mawu ƒe ame le yeƒe drɔ̃e me eye wòto nɛ be ye Mawu to nɛ be ne va to nɛ be nane wòanɔ teƒe ma be yeawɔ nyui nɛ eye esi ye ɖo to ye nɔ afi ma Mawu na be ɖoɖoa yeƒe Mawu ƒe Mawu dɔwɔwɔa le dzi yim eye nye dzi be yeada akpe na Mawu ɖe sia ta. To the online audience, please, online. It is an avalanche of miracles Le online. duta enu geɖewo le dzɔdzɔm elabe Mawu ƒe asi la le asi kam ame geɖewo. Mía míagblɔ ɖewo na mi le didi ƒe nukpɔmɔwo dzi. That indeed supernatural freedom everywhere. Míate to na mi bena Mawu ƒe ŋusẽ le dzo ɖem aɖe zɔ ɖem le afi sia afi. Eya tso Daniel Okonkwo gbɔ bena be akafu miawo ɖa nye Evinye ŋutsuvi xɔ dɔyɔyɔ eh, le yeƒe eh, dɔ sia dɔ si nye enɔna anyi dzem eye ʋu nɔna dodom le ŋuti eye esi Mawu ƒe amea do gbe ɖa be edo gbe ɖa azɔa ɖevia xɔ dɔyɔyɔ eye nu sia megale edzi yim ke o. Before the final amen, my heart was Hafi beating irregularly. But as hafi the ne míagblɔ final amen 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 mamlɛ la, went up, nye dzia nɔ all ʋuʋum the irregular nɔ heartbeats ʋuʋum stopped. eh, And this sesẽ ɖe challenge I eye have for a hafi long esi time míegblɔ amen ceased mamlɛ la, just mexɔ on YouTube dɔyɔyɔ now. le Praise the YouTube Lord. azɔ. And also from YouTube, we bring you this from Olushola Amudipe, who says, Praise the Lord, I was healed of knee pain. It's been so severe. And while the man of God was praying, I laid my hand Eye upon my menɔ veve knee se eɖe nɔvia and bubu bena be the yeanɔ last veve sem le amen yeƒe still dzi me very, vevie very ŋutɔ active eye upon esi the ese final ame amen. yetsɔ asi Say da ɖe afi ma that I got eye my esia healing. ebe The ame pain mamlɛ la yeƒe disappeared. I vevesesia can jump vɔ. up, I can walk, I Nɔvi can bubu run. bena ne I yenɔ am veve sem healed. le eƒe afɔ me And eye now we azɔ ye take you esi to ame mamlɛ Kano, ɖea ye hã Kano yexɔ eƒe State, dɔyɔ azɔ yeate Northern atsi kpo Nigeria. asi dzo. Míase bubu le Kano. Ŋkɔnyetɔ Abigail. Medzi mayra Yehowa ƒe ŋkɔ ɖe nu si Mawu wɔ le agbenye me le takpekpe si ne va yia me. Me eta nɔ ɖunyem eye meyi takpe meyi eh, kɔdzi gakea menɔ kakam ɖe eme o. Gake esi mese bena eh, takpekpe dutoƒo takpekpe sia agava me la, nye hã meva. Mexɔ se bena be Mawu le takpekpe sia me la ayɔ dɔm. Eye esi mege ɖe takpekpea me alo meva takpekpea, mese Mawu ƒe amea nɔ gbɔgblɔm eh, wònɔ gbedoɖa mamlɛa, edo gbedoɖa mamlɛa eye nyemedo go va do ɖokuinye kpɔ eye meka asi nye ta ŋuti va kpɔ bena ɖeɖe eh, leke be eh, dɔyɔyɔ sia va me vavã. Eye pastor nɔ gbɔgblɔm bena be ne nèɖo ɖaseɖiɖi aɖe, nàsi va eye nàva nàva ŋgɔ eye nàva ɖi ɖasea. Esi nye hã medo goa, nyemexɔe se vavã medzo nɔ ɖokuinye biam bena ɖe nu sia vɔ vavã ma. Eye menɔ ɖokuinye biam be Mawu, enu sia wɔ moya nam ŋutɔ. Eye meda akpe na Mawu, mekafu Yehowa ƒe ŋkɔ, menye esia koe loo, gakea, eh, megaxɔ dɔ, eh, nu bubu hã, eya nye be ŋka menɔ vɔvɔ̃m. Eh, eva na bena ne meda alɔ̃ menɔ vɔvɔ̃m bena be nyemagafɔ o alo mava ku le alɔ̃ me kple nu siawo. Menɔ vɔvɔ̃m ale gbegbe eye esiawo katã la, wo nu va yi mexɔ dɔyɔyɔ hafi ne mava magblɔ ame mamlɛ la. Just before we return to the state of Eye Asia, hafi ne we mía have this one ava from yi YouTube. la, And I can tell you that the Lord is still dealing with COVID 19. Mawu le The dɔ yɔm Lord amewo has le healed COVID on us, COVID Ose, who 19 wrote, alo COVID Hallelujah. ƒe dɔ I hã just got me. healed of COVID 19. Eh, mía I've nɔvia done the bena be yexɔ test, all the dɔyɔyɔ le symptoms COVID are 19 gone, the test me confirms I'm whole. eh, I've received eh, my ŋuti eye supernatural yexɔ yeƒe freedom. dɔyɔyɔ blibo. Supernatural freedom as we return to the state of Asia now. Beside me is brother Nna David Daniel. Nɔvinyewo, nye axadzia, mía nɔvi eh, Amnesia for the past 8 years. But David just this night, eye le nye axadzi gake ezã ya me esi Mawu ƒe amea nɔ gbe dom ɖa enɔ veve se aɖe sem ƒe wuieve sɔŋ nye sia gake esi Mawu ƒe amea nɔ gbe dom ɖa edo gbe ɖa vɔa exɔ eƒe dɔyɔyɔ. we shall hear from him. Míase esia tso ya ŋutɔ gbɔ. Praise the Lord. Kafukafu na Mawu. Praise the living God. Kafukafu na Mawu gbagbe la. My name is Ŋkɔe nye nye Daniel David Very happy this night eye to dzi le testify dzɔnyem to zã ya me be mada akpe na Mawu ɖe eƒe nukunu ta. I was having a very serious, severe headache. Eta nɔ ɖunyem vevie ŋutɔ si wɔ bena ewɔnɛ be ga ɖe mo ŋutɔ nye mete nɔna susu bum nyuie o. Eye egbea eve ɖeke veve sesi melea mexɔ dɔyɔyɔ And I went to this crusade. eye esi mekpɔ gome le takpekpe sia mea The man of God was preaching, and after his preaching, he now esi mɔ ƒe menɔ gbe dom ɖa whoever, whoever that have wo ame si ame sia ame si ne le kuxi aɖe ɖom le eƒe agbe me ɖo la tsɔ asi ka afi si ne le kuxia lia eye esi mekɔ asi ka nye ta ŋutia nye and he was praying, and I, he was praying, I was also praying in my heart. menɔ gbe dom mɔ ƒe menɔ gbe dom ɖa eye nye hã menɔ gbe dom ɖa They poured the cold water on my head, and my head that was hot, and an headache, was as if it was pulling my head up, went off, and I've just received my healing. eye nye hã mexɔ dɔ nyia Put your hand together for Jesus. wɔ asi kpe na Yehowa Migraine headache cannot resist the power of God. etaɖui matea nɔ te ɖe mɔ ƒe ŋusẽ ŋgɔ o elabena dɔléle ɖe sia ɖe la abɔ ad- adze klo Your own we bow. ɔhãtɔ adze klo Brethren, praise the Lord. nɔviwo kafukafu na Mawu Webu. She has suffered short-sightedness for quite a long time now. But this night, after the man of God's prayer, the Lord touched her eyes and she is now free. She can see clearly. We shall hear from her now. Yawa ma mɔnɔ kina nu e e da kɛ e ya wele do ma ma bari kɔ bari lu bari e ya si yɛri ya tam do ye ma ma kɛ a bɛ si le do a sira kɛ le do la lɛ. Praise the Lord. kafukafu na Mawu Our mother míanɔa was suffering from short-sightedness. Anytime she moved, we see dark all over her. miekpɔa míanɔ bena ne yi go tsitre kpɔa enuwo katã nɔna fii le eƒe ŋkume ye mekpɔna naneke o gake wotrɔ asi Mawu ƒe ame do gbe ɖa be yexɔ se bena be yeate akpɔ nu eye ɛɛ Mawu ƒe- Mawu amea ƒe gbedoɖa megbea azɔ ye le nu kpɔm nyuie Check. Can you see them? What is the color of ebe woadoe kpɔ She can see clearly now. sir. Oh, put your hand together for Jesus. míanɔ ate akpɔ nu nyuie azɔ Your miracle is permanent. ebe nukunu sia anɔ anyi ɖaa míanɔ yi na yi ɖa akpɔ dzɔ ɖe ɖeke be nukunu sia ŋuti I'm here to testify the goodness of God. va teƒe ya be mada akpe na Mawu ɖe eƒe nu nyuiwo le nye agbe me ŋkɔ nyitɔ Charity Samba Ite group of districts in Rivers State, Nigeria. Last month edition, Ee, le- kasi la ɣleti si ne va yia ƒe ee, Mawu si ne wɔna nuwo katã ƒe takpekpea mea mexɔ nye nukunu August, I was suffering from urination. In the night, I will urinate four times after two, two hours. And I was observing my body, observing myself. My body became dusty, no matter the cream I'm using. And I see myself, what is happening to me? In fact, in that first day of the Global Crusade in September, A woman was testifying how God healed her, and I key into it. That fateful day of that Thursday evening, I went in. After saying, God, you have healed me. And I was healed. In the, till the morning came, I did not go out to urinate. It was that time that I went, I wanted to go for ministers' conference. I took my pet. That was the time I urinated. Until today, I've not seen that thing in my life again. I say, Glory be to God. And to God that given the Ogoni people that I should be able to testify the goodness of God among my brethren. I say, May his name alone be exalted in the mighty name of Jesus. We'll go online. Online. And yes, we are seeing the power of God online as we once again take you to the social media. Azɔ míayi where we duta. are reading a lot of great Eye testimonies. fi si míele nukunu geɖewo hã kpɔm le alo nukunu geɖewo sem le eya tso YouTube va na mí ebe be ŋkɔtɔ Elia Odzi eye na yia la Mawu yɔ dɔe tso ɛɛ vevesese gã aɖe me esi Mawu ƒe amea nɔ ye ɛɛ gbe dom ɖa ɖa be netsɔ asi yetsɔ asi ɖe yeƒe klo nu eye ɖeke be vevesese sia si ne le kloa nua ekloa mea evɔ kekem. Azɔ míakplɔ mi Shola Olugboɖe gbɔ ehã le YouTube ebe yehã yenɔ veve sem le edzi me ƒe veve sem gake esi Mawu ƒe amea do gbe ɖa yexɔ yeƒe nukunu enumake. Míagayi YouTube dzi eye mía nɔvi Liri enɔ gbɔgblɔm ele gbɔgblɔm bena be yenɔna gbe aɖewo sem le yeƒe yeƒe eto me. Eye ɖeke be gbe sia nɔnɔ ɖim le yeƒe gbe me edziedzi. Eye ɖeke be gbe siawo nɔna gbe ɖim gbe ɖim le yeƒe to me. Gake eme nu emegbea yemegale gbe siawo sem ke o. Wrote on YouTube that they are watching this from a location and somebody who had been complaining of problems within the tummy all of a sudden after the final amen tonight began to vomit and everything in the tummy came out and we are going to follow up that miracle and bring the details. Praise the Lord. We now take you once again to northern Nigeria, Kano. My name is Esther Komolafe. Ŋkɔ ye nye Esther. For a very long time. In fact, it started in 20, 2010. My lungs, my nose was blocked. I was barely breathing. But since I wasn't feeling any pain, I just let it be. I went to, to several hospitals. They would treat me for cough. They would treat me for this, that. At the end of the day, the, the cough will still be there. The, my nose was still blocked. And then I said, okay. And my throat, my throat was always itching me, you know. And each time I tried to, to cough, I'll be feeling a kind of pain on my throat. So in December, I, I went back to the hospital and I said, um, I, I told my doctor, I said, Doctor, please, we just have to find solution to this my embarrassing uh, cough. And he, I said, the man said, okay. Then now did some, he ran some tests on me and uh, he said it was uh, asthma. In uh, August, you see, I've been following this global crusade for since last year. So during the, the one of August, that was the one in Ondo, I was listening to, I was following the program through radio. So then that started praying when it was some minutes to eight like that. We started praying, and then I just he said people should you should, you should, lay, should lay your hands on wherever you're having the problem. Then he now mentioned my case. He said respiratory problem, blocked nose, blocked lungs, be open in the name of Jesus. But on my way home, when I was in the vehicle, I started, you know, I started feeling like something was going to drop off my nose. And I picked my handkerchief and I started blowing my nose. And this, what was coming out of my nose was what some yellowish, thickish stuff like that. And this thing was coming out and was and it was coming out and was, I was wondering, I hope I'm okay. So at the end of the day, I got relieved, but I didn't know whether I received any healing or something. I just and I went to. But to my surprise that night, because usually in the night, cough will always wake me up. But that night I slept till the morning, no cough. But I still did not know that there was a miracle. I just then the following day, you know, I, I barely stayed for two minutes without coughing. The following day till sometime I, I didn't cough. I did not cough. Later, two, three days, four days, five, I, I, and I said, come on, it's like I've been healed. And I started glorifying God I, like I've received my healing. And just before we return to the overseer, this one just came in from Chioma from Imo State. I came to Esia this tso program with a Chioma burden gbɔ in my heart. ebe meva kpakple vevesese ɖe le dzinye me eye eƒe eve nye sia nu sia dzɔ eye gake zã ya mea esi Mawu ƒe amea gbe do gbe ɖa exɔ yeƒe nukunu eh, si nye vovokpɔkpɔ amlimatoa zã ya me eye wogblɔ bena be meka mele dzidzɔ me azɔ eye kafukafu na Mawu nye agbea kpɔ ɖɔɖɔɖo amen mebe amen We'll stop here. míaɖo míado zi te- ɖe teƒe ya etsɔa míayi ɖaseɖiɖiawo dzi azɔ míatsitre ne míado yehowa ƒe ŋkɔ ɖe dzi ɖe nu siwo katã wowɔ zã ya me ta etsɔa miame siwo katã tsɔ miaƒe agbe na yesu egbea mikpɔ egbɔ be miava teƒe ya The launch fellowship hena with Jesus. Launch our fellowship with Jesus. 3 p.m. tomorrow. Let's rise and open mina our mouth and míatsitre worship míado the gbe name ɖa of the Lord for the way míado the gbe ɖa ɖe power yehowa of ƒe God ŋkɔ ɖe moves. nu siwo Let ale us si thank Mawu ƒe God asi for ɖe what zɔ le God teƒe did ya today. Look at those that God saved from sin. Look at míada those that akpe God míkpɔ ame siwo delivered. katã Mawu Look at ɖe those le that God healed. Look at those that God set free. Open your mouth and worship God and say, Thank you for what you did for us today. míada akpe na Mawu nu siwo katã eh, Mawu wɔ na mí wòtrɔ ya ta The Lord has answered our prayers in Mawu Jesus' se míaƒe gbedodoɖawo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Let me hear the amen of those Mina who are mase praying. amen na ame siwo katã le gbe dom ɖa. If you believe God has Ne answered nèxɔ se be Mawu xɔ wò gbedodoɖa, na mase wò amen. Father, we thank you so much for Aƒetɔ the way míeda you akpe na wò ɖe visited ale us. si ne ne nèsrɔ̃a mí kpɔ ta. Mída akpe na nu siwo katã nèwɔ na mí ta. Akpe na wò ɖe ame siwo nètu ka, ame siwo nèyɔ dɔ, ame siwo nèka asi. Míebia be wò nukunuwo nenɔ anyi ɖaa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míeda akpe na wò ɖe wò dɔtsɔla ƒe asɔ si nèzã. Aƒetɔ, trɔ do ŋusẽ yi eyama. Míebia be na adoe ŋusẽ eye nagaze ŋusẽtɔ hena wò ŋutɔ ɖeka ƒe ŋutikɔkɔe na etsɔ kpakple va se ɖe tagba ƒe nuwuwu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Esi viwo le aƒeme yim azɔ la, na be wò nukunu, wò dzesiwo ne wòadze wo yome. Míeda akpe na wò elabena nèɖo to míaƒe gbedodoɖa le Yesu ƒe ŋkɔa dzi míedo gbe ɖa le. Amen. Amen. Sɔhɛwo migaŋlɔ be etsɔ be e, impact alo impact be e, ɖoɖo si mía awɔ tsɔ eya nye tsɔ ƒe nukunu ƒe eyi si esi Mawu ƒe amea awɔ dɔ alo a ɖe zɔ kpakple sɔhɛwo katã woƒe bɔbɔ. E, akpe na mi zã ne nyɔ Mawu ne yra mi loo.